Ech hunn Streaming ugefaangen. Bling! Ähm, spillt mat Video Games Live. Sou wéi déi aner Formater och. Einfach nëmme spille mat Video Games Live. Oder videogames.live an dann spill mat an dann d'Numm vum Spill. Ja. Kanns de Thumbnail drop klappen? Spillt mat Videogames Live. Sou wéi déi aner Formater och. Einfach nëmme spille mat Videogames Live. Videogames.live an dann d'Numm vum Spill. Ja. Et héiert een Iech déck krass tippe gell? Ja. Ja. Dann wéi ass et elo? Wéi héiers du mech? Ech héieren dech schwätzen, awer net tippen op jidde Fall. An elo? Jo. Ok, wéi héiers du mech elo? Ja, ech mengen och. Ech mengen, dir kënnt elo erëm de Video och. Dir kënnt elo alt ufänken, ech kucken nach e puer Saachen. Wat kucks du dann? Ma ech mierke grad zum Beispill mäi Spotify gëtt net opgeholl, wat engersäits gutt ass, anersäits, naja. Dann ass gutt, dann hunn ech Spotify nach un an d'Musek gëtt net opgeholl a blabla. Ass gutt. So, so. Spill betreten. Däerf ech mat mengem Charakter weiderspillen? Jo sécher, dat ass jo déi Welt. Ech wann elo nach wann elo nach den Alpenmilch kënnt dann. Den Alpenmilch wéi gesot kënnt e bëssi méi spéit, den ass nach ënnerwee. Jo kee Stress, wéi ech soen, da kann mer einfach weidermaachen. Wat net weess, dann ass et okay. Wou kommen déi zwee dann hier? Dat sinn NPC. Ja mee trotzdem. En Heiler, eng Krankenschwester. A wat mécht hien? Ah, Verkeefer. Du, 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 du. Copyright! Oh, Sandstuerm. Oh, have fun. Stierfs. Nee. Bist du sécher? Ja. Dum, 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 du, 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 dum, du, dum, du, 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 dum. Ech héieren een schonn hei klappen. Jo, ech mengen, de Moment sinn nëmme mir zwee do. Jo, ech muss nach kucken. Mei gosch. Wat hues du hei scho gebuddelt? Ech hunn net gebuddelt, gell? Déi Höhle sinn natierlech deelweis. Ey! Näischt. Ech weess nëmmen net, ech weess nëmmen net, wéi ech herno erauskommen erëm. Ah. Ech hunn eppes fir dech. Keng. Wann s herno wëlls eraus. Mann. Ah. Sou vill dozou. Dee Wichser huet se. Ah nee. Ass gutt. Ass d'Tamara. Ech hat geduecht et wär en aneren. D'Tamara huet meng Brocken geholl. Ass awer net schlëmm. Diogo, wann s de Stream ufänks, muss de direkt den Titel änneren. Too late. Too late. Ech wëll e matspillen. Wie wëll matspillen? Ralvoy wëll matspillen. De Link an der Beschreiwung ass ofgelaf, jo. Wonnerbar. Äh, zack. Hues gepo. Ech weess wat meng Steam Ding sinn am Packen. Am schlëmmsten. Hues de ëmgeännert, jo. Bass erëm am Spill, Tamara. T ass wechgeien, okay. Moment, virun dass ech iwwerhaapt erof ginn. Jo, hat ech keng. Raff, wéi mëss de Seel? Du keefs et. Du keefs et oder du fënns et. Ah, well du hues déi laang Seeldéngens do gemaach. Yes. Bass du Hermes, der Götterbote, oder wat? Weess du wat witzeg ass? Déi Stiwwelen heesche sou. Jo, wann s de dech e bessi auskenns mat Kultur. Ech hunn Streaming ugefaangen. Bling! Ähm, spillt mat Video Games Live. Sou wéi déi aner Formater och. Einfach nëmme spill mat Video Games Live. Oder videogames.live an dann spill mat an dann Numm vum Spill. Ja. Kannst du Thumbnail drauf klappen? Spill mat Videogames Live. Sou wéi déi aner Formater och. Einfach nëmme spill mat Videogames Live. Videogames.live an dann Numm vum Spill. Ja. Et héiert een Iech déck krass tippen, gell? Ja. Ja. Dann wéi ass et elo? Wéi héiers du mech? Ech héieren dech schwätzen, awer net tippen op jidde Fall. An elo? Jo. Ok, wéi héiers du mech elo? Ja, ech mengen och. Ech mengen, et gëtt elo erëm de Video op. Langsam. Dat fand ech geil. Dann ma ech hun d'Waasser einfach lafe gelooss. Das ist eng mëttelméisseg Idee. Scheiß Motte. Mann! Vill ze staark. Ok, ech brauch eng nei Rüstung, ech brauch nei Waffen, ech brauch alles. Soss stierwen ech ze schnell. Ok. Du muss dann eben sichen Material ze fannen dofir. An da kanns du fänken ze kucken mat allem Material wat s de fënns Guide goen fir der erklären ze loossen wat et mécht. Bei de Craften kanns. Craften. Hilfe. Du bist am beschten an Nuecht net erauszegoen, Mhm. wann s de keng Waffen hues. Mhm. Ech hunn Kaktusschwert. Jo, dat ass cool. Sou, wéivill Leit si mer elo hei? Ma 5. 5? Mir 3 an dann déi zwee nei. Ok. Wéi gesot, ech weess net, läschen déi wahrscheinlech net eng. Ja. What the fuck? Ech hunn en Hochzäitskleed? Jo. Has du mir dee ginn oder wéi? Dat ass eng Bride ëmbruecht. Ah, dat ass schéin. Sollt ophalen ënne ronderëm ze lungeren. Muss wierklech nach kucken, dass mer ons éischt e besser Rüstung kënne man. En Alpemilch ass do. Ah, perfekt. 7 zu 6, what the fuck? Sou. Salut! Hello! Wéi geet et? Gutt, an selwer? Jo, gutt, gutt. Wat ass, wat ass den häertsten Material deen s de kanns huelen? Am Moment? Jo, oder? Dat misst, dat misst Gold sinn. Ass hunn zimmlech staark fir Gold. Problem ass je nodeem wéi eng Welt s du hues, hues du verschidde Materialien, dofir fannen ech perséinlech ëmmer schwéier se am Kapp ze behalen wéi eng elo besser ass. Mee et schéngt. Ah Süd, mir feelt déck vill Material. Wéi dann, dat brauchs de? Nee nee, ech hunn dat op menger Singleplayer Map hannerlooss an enger Truh. Heemlech weidergespillt? Wat kleeft? Hues de heemlech weidergespillt? Ah jo, ech hunn e bëssen op menger aler Map gespillt fir ze kucken ob ech nach sou eens ginn mat verschidde Saachen. Whee! Dat ass iech led. Ups. Äh, also e bëssen Rüstungsstéck fir een, voilà. 25, 30, 20. Ah, da hutt der jo schéi weider erofgebuddelt, mierken ech hei. Mir si bis ganz ënnen hikomm. Ja, ech beliichten den de Wee mol bis erof. Mhm. Ah, eh. Do ass Waasser laanscht geklaakt ginn, dofir dofir ass et net méi beliicht. Ech weess net ween et war. Nee. Ech kann, ech kann der sou ongeféier eng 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 Beschreiwung ginn vun deem deen et war. Oh wéi dann? Dat ass dee selwechten Hirni deen déi ganz Zäit no Armor freet well et ze schnell stierft. Wou muss ech hilafen fir Armor ze maachen, mei Gott. Ma du muss du muss de Horse. Ja du muss Barren maachen, Goldbarren. Jo, mee éischtens ech scheitere schonn dorunner, well ech wierklech hei bei Herstelle sinn an ech sichen grad alles duerch an ech fannen näischt. Oh krass. Dann dann hues du net déi richteg Saachen. Dat ass krass. Ech weess net wee mer entgéint komm ass, mee dat huet mech erschreckt. Ey, mir mir hunn zwee mir hunn zwee Visiteuren. Ech wäert zu bei Matspiller. Wou du grad raff? Ech konvertéiere Saachen. Wat? Ech konvertéieren, ech konvertéieren Dreck an Ores an Diamanten. What the fuck? Okay. Timmy. Voilà. Mann. Was Mann? Muss dir soen, ech fannen et och schwéier iergendwéi erëm eranzekommen am Spill. Mir haten d'lescht Kéier nei ugefaangen, dat war ok. Mee wann ech elo bedenken, mir mussen effektiv fir jiddereen eng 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 besser Rüstung hunn, dat sinn extrem vill Ressourcen, déi muss de Éiwegkeeten hunn. Ech giff jo méi schnell schaffen, wann ech giff verstoen, wéi dat geet. Jo, dat ass, dat ass ok, dat ass ok. Du kënns einfach elo mol mat mir mat. Well ech hu guer keng, eleng craften ass schon dat gréisste Problem fir mech. Geet et, geet et ëm ëm Craft, geet ëm, Moment, wat, wat hues du fir eng Rüstung an? Ech hunn eng Rüstung aus Borealholzhelm an Borealholzbrustband. Dat ass keng Rüstung. Sorry, da war, du hues jo schon, du hues jo schon. Kuck. Ech hunn Goldbarren hunn ech der 4 Stéck, ech hunn Wolframbarren an ech hunn Bläibarren. Hei. Dat hunn ech elo ginn. Obs de mir elo ginn hues, keng Ahnung. Du misst en Armorstéck hunn. Wat misst ech? En Armorstéck hunn. En Armorstéck. Ech hunn en Hutt. En Helm. Bläihelm. Zack. Ja, okay. Do. An hei, voilà. Du hues eng komplett Bläirüstung. An Steve, du bass am noosten, dat heescht du kriss elo d'Iwwerreschter, déi ech dat konnt gemeet hunn. Mee ech wëll och selwer dat kënne maachen. Ma du kanns et maachen, wann s du d'Ressourcen häss. Ah, dofir taucht dat net op. Mee och wann s du 4 Barren, Goldbarren hues, kéints de Dat awer. geet net duer. D'Rüstungsdeeler sinn extrem deier, ja. Ah, verdammt. Du brauchs, du brauchs der meng ech 25, jo 25 fir dat mannsten an 30 fir dat meeschten. Hm. Ah. Mee da, da komme mer mat. Ass. Okay. Hallo. Whee! Ah, okay. Eng gutt Waff? Ech soen net nee. Zack. Well ech hunn Kaktuswaff am Moment. Ech gesi guer näischt méi. Whee! Ech hunn och e bessere Jojo fonnt, dann kann ech den Jojo ginn. Wow. Wien ass THX? Dat ass den Chat, dee seet Thanks. Dat ass de Kami, dee schreift. Dat ass net de Ah, THX, okay. dee schreift. Hoppla, hoppla. Ups. Jop. Hunn den Chat fonnt. Ah. Ah, ah, ah. Ech giff der hëllefen, wann ech wéisst, wéi ech aus deem Schäissdreck hei erauskommen. Wou bass du? Ah, ech sinn eraus. Dat ass ok, ech sinn safe. Mä kuck, dass du iergendwéi bei mech kënns. So many treasures, so little time. Ah, ja, du kënns ëm Mino. Was ist dat? Eng Äislandschaft. Äh, baut, baut keen Tin of, mir brauchen es net. What the fuck? Okay. Holy shit, geil. Krass ass dat do. Hei ass eng Äislandschaft, wann s de drop spréngs, da rutschs de einfach nëmme riit erof. Nee. Aua. Diogo, du hues mech geschloen. Dat geet dach guer net. Wow. Äh, tot. Dat hues de gutt gemaach. Sinn stolz op dech. Merci. Déi dann alt Mensch, hues de op Schnëss? Nee. Nö. Voilà. An du mengs Tungsten wier besser wéi Gold? Also Tin kann ech also verkafen, Dack. Äh, ouais. Nee, verkafen am beschte wierklech näischt. Dat ass net Wéi? derwäert. Ok, ech menge mam Jojo konnt ech kämpfen. Mee wéi kenns de da soss un deene Waffen wou si verkafen? Also ma Monster kille gëtt der Geld. Ah, mee do weess ech net wéi ee Monster wat droppt. Déi droppen all Geld. Do ass et herno méi Quantitéit déi et mécht wéi soss. Äh, Medium. Jo, am Fong wäre mer grouss, grouss a staark genuch fir Sulon ze ginn. Nee, mir liwen eis, dat heescht, dat ass den Eater of Worlds. An deen ass méi schwaach. Nee, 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 dee Vull ass méi schwaach. Mengs du, mir wäre scho gutt genuch fir dat ze probéieren? An dësem, wa mer, wa mer dispersen, dann hu mer eng Chance mer fir fir wieder ze beliewen an esou weider. Ech weess et net. Oh, oh fuck. Oh fuck. Hallo op eemol. Ah! Ech hu keng Plaz méi. Dann gees de zréck an dréis dat no. Ass dat da wierklech esou spéit? Ja, Raff. Oh. Ah! What? Souvill Kupfer? Do ass guer näischt dran. Wat war dat wäitste wat s de an Terraria gespillt hues? Wat kleeft? Wat war dat wäitste wat s de an Terraria gespillt hues? Ech kann net wierklech vu wäit soen, well ech hunn net verstanen wéi ech hei un, also ech hunn einfach weider gemined an mäin Haus vergréissert, et si Leit dobäi komm, mee e Gefill vun Evolutioun, keng Ahnung, hat ech am Fong keen. Ok, dat heescht du hues ni e Boss gekillt? Et ass eng Kéier esou Riesenaen opgetaucht. Ok, mee geziilt net? Nee, geziilt net, ech weess och net wat ee muss man fir dass déi kommen. Ok, maja effektiv wéi s du sees, verschidde Bosse komme random. Mee normalerweis huet, also all Boss huet eng Aart a Weis fir se ze sammelen, verschiddener méi. An mat all Boss deen s de kills, oder an dem éischte Fall 3 Bosser muss de killen, kanns de Okay. Kanns de d'An an den. Bossmonster huet normalerweis eppes, wat dech weiderbréngt. Wéi weiderbréngt? Kënnt een dann an eng ganz aner Welt weider oder wéi? Nee, deng Welt verännert sech. Okay. Déi Materialien, déi tauchen op. Ja, soss komm mir sammelen eis eng Kéier alleguerten hei. Okay, ech kommen da mol zréck. An da kucke mer nach de Leit wéi e bessert Equipment ze ginn. Da kënne mer Eye of Cthulhu schonn ausprobéieren. Jop. Jo, maache mer se, let's go. Oh, eng, eng kleng Rüstung fir déi Spleen, awer nee, waart. Ja, ech kommen zu Fouss zréck, ne? Ech hu keen Trank, also ech si gläich do. Kanns schon opbréngen, wann s de net souvill Suen hues. Ah jo, ne, dat geet. Ech sinn do. Jo, muss e besser nächsten, nächsten Mol spillen. Ech hu 4 Stäre falls een déi wëll. Ech soen net nee. Ech soen och net nee, ech hunn nämlech een. Also. Joro, benotz de Magie! Ech giff gäre benotzen, wann ech wéisst wéi dat geet. Wéi krut se elo? Just Waffen déi Magie benotzen. Ech hunn e Mining Helm, ech wëll Mining Breastplate. Mining. 29, 20, 45. Ah, ech brauch nach Lead. Mëss du Tam, mëss de Keller? Jo, fir déi ganz Schatztruhe. Ah, ech gi just e puer Saache riwwer sichen, well ass blöd, dass ech déi do leie gelooss hunn. Komm erëm. Kanns du eng Steng-Axt, Steinaxt maachen oder sou eppes? Okay. Okay, bin zréck. Yes. vun zwou Säite vum Groussentcher. An bis trotz gemittlech. So, da ginn ech nach eng Kéier no riets. Ass egal, ech packen dat. Miezekatze! Ja, se miaut mech un. Wëll Opmierksamkeet. Gedu. Gëff hir keng, dat ass en Trick. Ech hätt näischt dergéint, wann se d'Welt iwwerhuelen, éierlech gesot, ne. Da gëtt d'Welt e bëssi méi knuffeg. Da gëtt Pflicht, dass mer Sieste halen an sou. Ah! Gutt Saach. Hombre, qué tal? Tudo bien? Hunn déi Äisblummen eng bestëmmte Funktioun? Also sämtlech Blummen, Herbs a sou weider, aus deene kanns de Potions man. Okay. Jo. Oh, ech hu Pilz fonnt. Amethyst. Cool. Diamanten sinn hei net esou wertvoll, ne? Nee, se sinn zwar nach ëmmer déi sel. Se sinn ëmmer nach dat seltenst Material, oder wéi? Nee, nee, dat net, dat net. Dat Also net. Gemstone. Ja, dat ass. Dat heescht, dat ass just fir de Bléng. Ah. Du kanns puer extra Saachen domat maachen, zum Beispill wanns de Gold hues an an eben den Diamant kanns de eng relativ staark Ufanks magesch Waff maachen. Okay. Also relativ staark halt, wenn's de halt wierklech näischt brauchs ausser Gold an Diamant. Ech weess just net wéivill Diamant. Ka sinn dass mer schon eng maache kéinten. Okay. Wëllkomm bei enger weider Staffel vun Die Buddler. Mir sinn mëttlerweil am drëtten Joerhonnert umgaangen ze buddelen. Wow! Ja, keng Ahnung! Ech fille mech wéi Buddler. Dat kann ech all Kéiers bei Don't Starve soen. Wat? Wat hunn ech? Ah, mat Shift mengs de? Ween, wee gräift da mat Melee un? Ne? Slush. Verdammt. Wow, okay, ech krut en Item wat eng 1,500 1 zu 500 Drop-Chance huet. Äh, Jogo, du benotz de Jojo. Ja, tierlech. Komm mol hinner. Das ass praktesch, he? Ja, deen ass geil. Ech fannen et cool, kriss ëmmer duerch e klengt Lach duerchgedréckt. Ja, dat oder wann se wäit genuch vun dir ewech Also sinn, ech dann. hunn haut en Helm fonnt deen okay Defense huet. Ech weess grad net wéivill aner Helmer sinn. Wéi Bin huet däin Helm? hi. Wat Okay. wat hunn ech? Wéivill Defense huet däin Helm? A wou hunn ech mäin higemaach? 3. Maja deen hei huet de 6, gëff mer däin erëm. Du gesäit méi cool aus, wéi fills du dech? Ech fille mech wéi Power Ranger. Wat hunn ech elo schéines fonnt, näischt gescheites. Artikel. Hey, Gold. Du hues Gold fonnt? Mhm. Okay. Wéi laang dauert nach bis Nuecht ass? Jojo Power! Probéier mol net ze sammelen. Also nee, an sech sidd der all prett? Nee. Na, ech sinn an de Minute. Da kommt mol, fänkt mol un zeréck ze kommen. Ech Ja, ja. Ze laang bis et Nuecht gëtt. Wéi? Ah ja. Ma da maache mer nach zwee. Also, ja kuck ob s de Stuff kanns man. Bin da, wer noch? Si gläich do. Oh, ass dat e Blizzard? Ups. Oh freck. Ah, rëm heem. Jo, dat sinn ech. Yes. Ok, ech sinn do. Wéi? Géint wat kämpfe mer dann haut? Géint d'Blutdrachen. Nee. Dach. Wëll awer. Ui. Gitt eran, gitt eran, der NPCs. Mar een Feiermol. Is gemacht. Potions. Tisch, wat geheis du do um Buedem? E Stéck vum Monster oder wéi? Ech hunn eng Idee, looss mech man. Keng Panik op der Titanic. Wéi boost de sou däi Liewen? Well ech mierken du hues 180 AP. Merci. Ah, sou wéi d'Stären Häerzer. Jo. Oh. Also, setzen ech en Heeltrank. Es wird Nacht. Kënnen d'Monsteren och duerch déi Klappe goen? Nee, ha? Wéi eng Klappen? Déi Holz, do wou mär erop an erof sprangen. Wann e flitt. Dat doten. Ja. Meng Abwehr ass maximal 4, wow. Een, zwee, dräi, 4, 5, 6, 7. Miau. What up? Wow, déi Sau. Boomerang. Oh, da sinn eropgeflunn. Ja. Eye of Cthulhu. Oh, okay, salut. Oh, was ist dat dann? Nee, net mech. Looss mech a Rou. Bam. Wat war dat da lo zum Schluss? An eye on you. I have an eye on you. Dat ass jo gutt gaangen, yay! Nach een! Ech hu grad laanscht der Fënster geklickt. Schön ist es auf der Welt zu sein, sagt der Igel zum Stachelschwein. Ah sou. Jo. Ech mengen ech ginn herno an déi Sandwüst-Dingens. Kucken op do Gold ass. Ah do ginn ech mat. Ech war e bëssen an der Schnéigéigend, hunn ech e bësse weider gebuddelt an du sinn ech op e Lach gelant mat Gold. Ah ok, well ech war hei an den normale Buedem, nenne mer dat sou, an do war näischt aneschters als Blei an, wéi heescht dat anert, Bläi an Zinn, Zinn, Zinnerz, Bläi an Zinnerz. Ass Lead Bläi? Jo. Ok, hunn ech och eppes geléiert. The more you know. Ma Bläi bräicht ech dann am Fong. Ech wollt mer ganz Rüstungsset man an ech brauch awer e Stéck, mierken ech. Du wëlls eng ganz Bläi? Ja, ech hu lo mol de Wiki och niewebäi op. Ah, ech hunn nach. Dofir ech gesinn, wat sinn dat, 225 Lead Ore fir 75 Barren fir e komplette Set. Bon, den Helm hunn ech mol. Bleif mol stoen, don't move, don't move, if you move I don't give you a shit, ok? Sou. Elo wëll ech awer, oh, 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 dankeschön. Ech, ech sinn sou léif mat menge Matmënschen, ech hätt sollten en Oscar dofir kréien. Hei, ech ginn der eppes wat praktesch ass. Wat dann, Léift? Wat s gebrauche kéints. En Trank! Oh, oh nach een, merci! Ech hunn elo 24 Liewenstränk, gell? Ah sou, ech hat der zwee. Ech weess net wéi deen déi ganz Dénger do gemaach huet, mee merci. Ech mengen ech ka mer en zousätzlecht Stéck vun der Rüstung man do. Legit stuff. Yay. Okay. Lo nëmmen nach Boots. Wéi vill Auer ass et am Spill? Hei ass en Äistuerm. Ja. Sinn net vill Zombies ënnerwee oder? Mir hunn déi gréisst Zombien schonn ëmbruecht dohier. Déi spawnen ëmmer erëm. Mee wat wat d'Spiller méi dispersed sinn, natierlech d'Spawn och. Ok, an dat ass awer cool, dass et sech upasst. Sollt ronderëm all Spiller spawnen Leit, mee den Spawn Ding dee gëtt net méi aggro wat méi Spiller dra sinn. Just dee Moment wou s de méi op enger Plaz bass, dass et dann aggro gëtt. I'm so happy, happiness. Ah jo, Steven, du has dech jo d'lescht Kéier opgereegt wéi dass den Hannergrond schlecht fënns. Jo. Ma si huet dann an engem Update präisginn, dass se effektiv dru schaffen d'Backgrounds besser ze man. Ooh. Wär cool wann een einfach, well ech fannen Terraria kéint een iergendwéi einfach Fräiheete ginn, dass d'Leit deemno wéi selwer Biome ganz simpel kënnen hierstellen, baséiert op verschidde Parameteren einfach. Da gëss de einfach däin eegenen Hannergrond nach ran a fäerdeg. Well ech weess net wierklech wéi staark do d'Modding Community hannendrun ass, mee ob et iwwerhaapt eng gëtt. Mech nervt elo net, dass dat esou hell ass. Oh. Wien ass elo gestuerwen? Ja, okay. War da. Ui, ech hunn e Päckche Gold fonnt, dat wier cool. Wéi, bass de schonn an der Wüst? Nee, nee, ech sinn erëm an deem Äis, ech si erëm zréck an déi Äisgéigend gaangen, wou ech war. Well do ass nach eppes leie bliwwen, si jo virdru schnell erëmkomm fir de Boss. Okay. Mä hei hunn ech e Pak Gold. An niewendru liicht eppes mof. Das Demon Knight war. Ech hunn dech net richteg verstan. Das. Ah, da war. Wéi gutt héiert der mech iwwerhaapt? Gutt. Also, jo, gutt. Okay. Oh. Oh. Mhm. Zinnhammer. Wat kanns de mam Hummer maachen oder ass dat nëmmen. Mauere futti. Ja, oder ëmänneren. Ja. Kanns de ofronnen oder Ecker maachen a sou Dat Saachen. ass keng Aaxt un sech, oder? Nee, et ass méi en dekorativen Tool sou. Hm. Verdammt. Ech kéint mir en Zinnbogen maachen. Okay, Zinn ass besser als Kupf Kupfer op jidde Fall. Wie bastelt een déi déi fluoreszent Staangen déi ee ronderëm schéisse kann? Ähm, ech hunn vergiess. Du mengs Leuchtstäbe? Jo, déi waasserfest Dénger do. Déi Knécksstäbecher am Fong. Ja, Leuchtstäbcher. Also du kriss se mol vun den Jellyfishes. Ech weess net ob, ech weess net ob se se iwwerhaapt kanns man. Dat mooft war schlussendlech guer näischt. Wéi kënnt dat? Gefrorener Klappe. Ball. Schutzbrille? Hahaha, gesäit cool aus. Maach dir nei Reim, ja. Ok, ech hunn hei e Material fonnt wou ech net gemeint kréien. Ech weess net ob ech weiderfueren, ob dat sech einfach zerstéiert an droppt net. Nee, dat hues de an Terraria net, du kanns et einfach net minen. Ok, dat ass héchstwahrscheinlech eppes Wäertvolles, ne? Wahrscheinlech jo. Soll ech bei dech kommen? Ech, jo, wann s wëlls. Du huet mof geliicht vu wäitem. Also violett mof. Nee, et si just zwee Bléck, ech weess net ob et wierklech derwäert ass. Nein, nëmme fir bei dech ze kommen. Ass wéi dat. Hello! Servus huet geliicht. Hello. Ah krass, du wars dat. Also dat heiten do. Ah, du. Ja, dat ass Demonite. Ass dat gutt? Jo. Okay. Fäerts du net ze falen? Nee, dofir huet ee jo en Grappler. Okay, ja, et geet duer. Super. Et ass lo alles verbonnen, super. Ah, 7 op 4 mensch. Da, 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 da. Oh shit, dat ass net gutt, dat ass net gutt. Sinn ech dout? Dout? D'Sian kuckt och erëm un no. Hallo Sian. Uhu! Oh, ech hunn iwwerlieft, super. Komm net bei mech, do ass e Monster, dat killt dech direkt. Ma ech sinn hei an e Lach gefall an ech war mat 3 Monsteren do dran. Ah! Lol. Ja. Dommheet deet wéi. Cool, wéi mëss du dat? Wéi wat? D'Faarf da trëppelt iergendwéi. D'Schwerkraft bedeit fir deem näischt. Jo, du hues, du hues Gravity Potions. Du hues allerdings och en Accessory, deen dat mécht. Ah, dat ass jo aus WWW. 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 Also den Indie-Spill. Ja. Ech kéint och net soen, wéi se. Oh nee, wierklech? Ah. Probéiere mer eng lescht Kéier. Oh fuck, dat war eng Fal. E Gëftpfeil, Merde. Oh nee. Bin tot. Ja. Watch your step. Ech krut en Achievement. Hey, hei gëtt vergréissert. Cool. Ja, man braucht wie gesagt nichts ëmmer fir déi arm Leit. Oh, déi arm Leit. Wéi eng Corruption ass am noosten? Déi riets ass ganz riets. Jo, ma dann gi mer bei déi wou ech scho virbereet hunn. Déi ass riets. Mir hunn nach een hei? Wéi? Do koum eng Notification dat nach een komm ass. Jo, en NPC. Ah. Oh. Nach een. Et gëtt e Steen, deen een net futti ka maachen, oder Leem oder sou eppes. Nach net futti maachen. Oder nach net. Do ginn der e puer. Okay. Oh Merd. Uh, dat war knapp. Oh. Ech hunn Dämonenerz fonnt. Dat ass gutt. Dat ass gutt, okay. Äh, ech fannen dat net sou witzeg hei. Här Dokter Wissenschaften Alpenmilch, wëlls du mär hëllefen? Als Backup, ech hunn Angscht. Hei sinn ze vill, hei sinn ze vill Kreaturen. Bass de an der Wüst? Ja. Wie war? Oh, wierklech? Du bass eng, wat sinn dat, 400 Meter iwwert mech oder sou. Ech kommen. Ech sinn eng aarm Sau, wëlls de soen? Jo, hues Recht. Ech mengen. Autsch! Jo, mee mir kënne keen Deal maachen. Ech hu lo just sou eng riesen Ameis viru mir. Minutt. Nee, nëmme wann Blood Moon ass. Dat ass dach super déi Plaz hei. Ass dach super! Sou fantastesch hei. Mann. Si hunn eng héich Resistenz. Ween? D'Ameisen. Ja, allgemeng alles wat hei leeft, hunn ech d'Gefill. Oh gosh. Net amusing. Also wann du bei dem nächste Boss wëll matmachen, da muss du och mat no riets kommen. An d'Wüst? Nee, an d'Corruption. Méi wäit riets. Ech si sou gefullt hei. Also, wou hänks du? Komm net erof, hei sinn der 6 Zombien. Ah. An eng Motte. Ja, ech gesinn e Janma. Ah, ey. Ech gesinn dech. Ah, du gesäis mech. Dat ass schéin. Ja. Dat ass schéin. Ma waart, ech buddelen der e Wee fir raus, ne? Ech sinn um gaangen méi no lénks ze goen am Moment fir eraus ze kommen. Ma ech bauen als éischt mol eng Mauer, dass keen eis vun uewen eroffält. An da buddelen ech erof. Komm bei ons buddelen. Ma ech huelen hien als éischt mol aus dem Lach eraus. Also. Wanns de dat hikriss, dass de mech hei erauskriss aus der Zwickmühl, dann hues de eigentlech en Achievement verdingt, gell? Ma gesäis de mech net hei driwwer? Dach, ech gesinn dech, ech gesinn deng Féiss. Ja, well eropbuddelen ass schwéier, et ass Sand. Ja. Fällt alles nees erof. Ech probéiere grad, ähm. Oh, wat war dat? Haaptsaach grad dee Moment wou ech fort. Au. Scheisse. Ja, ja. Ja, géi du mol fest, feste Buedem dohinner maachen. Ja, mee am Fong ass et méi einfach, ech ginn einfach, ech bauen en trapleche Wee an da mam Greifhaken kënne mer eis eropzéien. Ja, dat geet och. Mee hei. Sand, dein Freund und Helfer, bla bla. Voilà, dat klappt esou. Kriss du dech erop, Tim? Oder? Dat misst klappen. Yes. Yeah! Mein Liewensretter! Also, das nach Nuecht. Moment. Wëlls mam Jojo? Nee, ech wollt. Ech wollt, ech wollt eng schéin Klapp dohinner man. Okay, up. Mein Held! Hei ass de Versuch feelgeschlagen. Ech reagéieren net drop. Also gutt, gutt, mir sinn zréck. Yay. Mir hunn iwwerlieft. E Stär. Ech wëll en. Oh. Ech brauch en eigentlech sou direkt lo mol net, also. Oh ja. Ah. Ok, gi mer bei deen anere matbuddelen. Nach een. Ech wëll deen. Do kommen der nach. Ech wëll déi aner zwee. Nein! Nein! Da ass nach een. Ja, da laf hier. Genau. Wou sinn déi da higaangen? Heihin. Oh, merk, den hunn ech guer net gesinn. Gutt, dat mäi Jojo dat entdeckt huet. Oh ja. Bing. Sinn se hei duerchgaangen oder sinn se iergendwou aneschters? Do leien ee Stären iwwerall. De gutt. Äh, ech ging soen, riicht et aus. Dat heiten hat ech duerchgebuddelt, dat Lach ënnen drënner. Well do houng ech fest mat Monsteren. Ah, ech kommen net duerch. Ass hier kee Buedem. Wat? Hammermäßig. Ech krut iergend Achievement. Ja. Smashing Puppet. Ja, hunn ech och kritt. Dat ass de Meteorit deen komm ass. Ah sou. Okay. An deen ass. Jo, instantly kënnt. Lo gi mer vun Aliens iwwerfall. Da, da, da. Huet der den. Huet der den Boss gepackt oder wéi? Nach net. Ah. Ech, ech hat geduecht, brauchst Hëllef, Alpen? Jo, et ass just en An. Wann dee mer ze no kënnt, spiissen ech en un. Bzzz. Bzzz. Ech war gëschter den neien Fluch der Karibik kucke gaangen. An? En ass gutt. Entertainment, ja gutt. Ja, voilà, ech kann dat och just vun deem Point de vue aus kucken, well sou gesinn sinn ech net de gréisste Fan vun der Serie. Mm. Mee ech hunn e puer Saachen, wou ech mech och, wou ech a Fro stellen, wou ech mer soen, hm, wéi kënnt dat? Zum Beispill, dass de Schëff konnt ëmbauen. Also hutt Dir en alleguer gekuckt? De leschten, jo. Gëschter nach. Ok, dat ass och eng Wüst. Ma super. Uh, en Tempel. Jo. Dir sidd mëttlerweil fäerdeg mam Boss, kann dat sinn? Nee. Nee? Oh. Ween ass dat? Oder wat ass dat? Haaptsaach hei ass esou eng Buerg. Dat ass en Dungeon. Ja, okay. Ähm, ech weess net, ob ech dës Géigend hei iwwerliewen. Ha. Verschwonn. Nee. Chip, chip, chip. Bass du hei an deem Lach? Oh. Jo. Ähm, hm. Ech gesinn lo net, wéi ech do erof soll kommen. Awer do ass e Wee, dee beliicht ass. Dat war bestëmmt ee vun iech. Ech war an deem Lach. Ah, du waars an deem beliichten. Si grad gestéiert. Ah, deen Bounce. Oh nee, et ass rëm sou en Aen an ech si grad op enger Plaz, wou et net safe ass. Ech buddele mer e Lach an d'Mauer. Bréng et ëm. Hues de Geck mat mir? Ech kréien dee Steen hei mol net zerstéiert. Oh, ups. Ähm, ech mengen, ech sollt net hei sinn. Nee, falschen. We are on the way. Wat, wou si mer elo erëm hei? Hei, wann ech giff, do ass en Eater of Souls, dee wëll meng Séil. Ach, gut dann. Hey. Hey, ich sehe dich. Nee. Uh, ich krut mech opgefangen, ne? Ja. Lol. Méi Meteorit fir eis, I guess. Nee, do ass nix en Challenge, wéi kommen ech hei raus? Muss erof, net net eraus, erof. Do ass näischt do ënnen eigentlech. Ah. Dach, dach. Ja. Dach, nee, ja, dach. Do si lauter, do si lauter Saachen déi mer brauchen. Ah, okay. Also an deem Lach wou ech lo war, war lo net vill. Ënner anerem e Boss. Oh. Wéi eng Pickaxe bräicht ech fir deen heiten Material ofzebauen? Mengen ech. Ech menge Minimum Gold. Ah, Minimum, oh. Ähm. Äh. Bzz, bzz, bzz. Okay, ja. Der Jojo ass super staark. Jojo ass geil. Mengs du, ech kréie mech rëm sou opgefaangen? Gutt der 3 ofgebaut. Yay! Has du Gold? Oh, cool. Den heite Biom gefällt mer. Plage. Plage bist du den zwou Enn vun all Welt. Ëmmer. Ah, okay, ja, das dann zwar déi sou eng Insel. Oh, sorry. Oh jo, lo wou s de et sees, ech si grad bei Null ukomm. Du hues eppes aneschters, kann dat sinn? Déi schéisse mat magesch Kugeln hei ronderëm. Ah. Ah, Kollegen. Ech komme mat kucken. Ah, ja. Ab. Ech wäert hei näischt ofgebaut kréien. Bei mir. Nee. Guer näischt. Kréien déi net ofgebaut? Wow, ass dat de Boss? Dat ass de Boss. Nice, dat ass schéin. Ech hu grad eng gedronk. Ah, okay, et ass de Pip. De Pip? Isaac, do ass och en ähnleche Boss, wou s de mat Ah. Glieder eben zertrennst an da ginn et ëmmer méi an bis dass näischt méi do ass. De Centipede. De Centipede. Pip kléngt besser. Yes. Oh, du Drecksack. Moah. Ah, nee, gell. Ech mengen do ass vill geschitt. Ja. Ech wëll awer net ze wäit erauskommen elo. Adjuto a Cheater Methoden, ok, net schlecht, jo. Jo. Oh, wéi komm ech bei Iech ganz schnell? Dat ass eng gutt Fro. Si hunn dat virdrun gehat. Ech weess net wéi dat geet. Nein! Wat fir Potions? Kann een nach do ënnen an d'Lach goen, wou ech gestuerwe sinn? Do sinn relativ vill Saachen. Uh, de Lag. Bëbem. Shurikens. Shuriken! Oh, 5 Stéck, net wierklech derwäert. Oh, wat ass dat? Wat? Okay, ne, ech sinn iwwerrascht ginn vun engem neien Mob. En Dévoreur. Et war wéi de Boss just a méi dënnen. Ja. Bandwuerm. Hey, ech sinn zréck. froe mech wat déi aner grad maachen. Wéi se stiichten. Wat maache mer mat Luminite? Hallo. Hallo zesummen. Hallo. Wollt och mol bëssen matspillen kommen. Hella. Okay. Go. Äh, du muss mech just an Steam ähm, Wéi heesst du dann an Steam? adden. Ma sou wéi hei, Hesarion. Okay, kucken. Ah, hunn ech zwou Diere gemaach, ech wollt keng Dier. Ech hu schon éiweg laang keen Hä? Terraria méi gespillt. Just, just nach eng Kéier fir, fir ze soen, dass eng, eng noob-frëndlech Welt am Sënn vun. Ja, dat ass och gutt fir mech. Ah, keng 20 Bosser beinee spawnen. Keng 20 Bosser beinee spawnen a vläicht net ze schnell weidergoen am Progrès. Dat ass och fir e bëssen de Leit eng Chance ze ginn, alles ze erklären. Well ech si mer relativ sécher, dass den Altenmilch an den Diogo nach net vill matkritt, wat leeft. Ja, ma. Lues a lues geet dat awer. Ok, lues a lues geet et, dat ass gutt. Wéi, wéini kréie mer. Den Hummer, vun Hummer. Deen kriss de vun der Wall of Flesh. No way! Ah! Chill, chill. Ech wëll meng fucking Sortie do maachen oder Agang oder whatever. Ech bestëmmt elo schon. Ah. Also ech fannen dech net op Steam, ha? Hi. En Accessoire fir Magic. Et ass jo esou wéi wéi am Discord, well? Mhm. Ah, ne. Ah, ne. Ech menge jo, ne? Necker wéi? Däin Steam-Numm ass jo genau deen nämmlechte wéi am Discord. Jo, genau. Äh, Äh, Du fënns mech net? Nee. Einfach Hesarion, déi aner zwee hunn mech och fonnt. Wéi hees du dann? Da sichen ech dech. Rabio. Ok, ech mierken dass ech e bëssen eppes gesammelt hunn lo vun dem leschte Boss. Wou soll ech dat paken? Ass eng Truh fir deen. An iergendwelch. Wat ass e Quickstack Button? Gees einfach ronderëm, hues de Quickstack an ass däin ganzen Inventar eidel. Ah jo, nee, mee ech hu lo gemengt wann der lo, wat ass dat, Dämonit an esou Saachen. Voilà, ech hunn dech geadden. Wéi hat den ech dech denn fonnt? Alpemilch. Jo. Bass de ëmmer nach interesséiert mat mär d'Wüst duerchzeman? Wëlls nach e Versuch ginn? Mee da wéilt ech mech gären e bësse besser virbereeden, well ech fannen meng Saache schloen net wierklech. A lo zum Beispill déi Pickaxe déi ech hat, déi konnt guer näischt man. Ass Cactus besser? Do si Gold, do si Goldsaachen dran, also kuck, schwatz mol eng Kéier duerch. Swords. Well da geien ech einfach Gold dran an huel mer eppes aus Gold. Voilà. Ähm. Ass zwar net esou wéi et funktionéiert, an Tamara wäert dech schloen. Ok, nee, mee da so mer einfach wou kann ech mat, well ech hunn am Fong d'Material, mengen ech. Wat brauch ech? Holz an Metall. Anvil, den Amboss. Mhm, hei niewendrun, ok. Hm. An do kanns de dann de Crafting Menü opmaachen. Jo, mee weist mer awer net, da wäert ech net genuch Material hunn. A wat wat wëlls de maachen? Oh, eng besser Pickaxe wéi déi Light Tungsten. Einfach d'Holz brauchs de nach a Barren. Also ech hunn normal Wood, muss dee Wood verschafft ginn? Also et dierfe keng Planks sinn, du muss einfach normalt Holz. Normalt Holz, jo genau. Du brauchs Gold Barre, keng net Gold Ore. An Gold Barren. Oh, Schater, wou sinn se? Bon, da maan ech se nach eng Kéier. Hopp. Däerf ech mat mengem Okay. overpowerten Char rankommen? Wéi? Däerf ech mat mengem overpowerten Char rankommen? Äh, wa méiglech net. Dann mach ech nach kurz. Okay, easy, do hunn ech en. Okay. Et sinn och nach puer Rüstungsdeeler do fir déi Leit déi lo demnächst joinen. Dass dass och eng OP Waff dobäi fir Leit déi wëlle Melee maachen. Waart ech weisen se mol ronderëm, ech wetten da wëllen d'Leit. Sou Steven. Ja. Ech weess net, wéi, wéi wëlls, wéi wëlls. Mir ass et egal, wéi s du wëlls. Ech reagéieren op béid. Okay. Gesäis du dat Schwäert hei? Ja. Dat rosat Schwäert. Sou, elo gi mer hei mol ënnert dem Daach fort. Kuck, wat dat kann. Ah. Oh. Du kanns mer. Dat ass flashy. Ah, an et ass direkt Homing op den nächste Géigner, deen do kënnt. Nee, nee, dat, dat geet op d'Maus. Ah, okay, okay, an der Rei. Ech si sou gutt am Ziel, ja. Oh, fuck, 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 fuck. Ah, kämpfs du géint de Janmar? Ja, schon erëm. So. Aua. Se drénkt. Okay, jo, déi ass dann super, fir wann s du uewe bass. Jo, bréngt hei ënnen natierlech e bësse manner. Ech mengen domadder brauchs wéinstens, ech weess et net. Ah mee déi dote Waff déi wollt ech dem gär ofkafen, deen hat eng. Déi déi ech hunn? Jo ech mengen dat ass déi, nee? Ma dann hei. Nee nee hal op mer alles ze ginn, ech muss mol léieren d'Saache mol selwer hier ze fannen oder sou. Ech hunn se zweemol. Ok merci. Also fir fir vläicht eng Kéier erwähnen wou s de déi fënns, ech hu virun allem déi Shadow Balls futti gemaach fir de Boss ze spawnen. Jo. An déi Shadow Balls droppen eben eng vu ville Saachen. Ech hunn 3 Shadow Balls futti gemaach, déi Mask huet zweemol. An jo. Ech hu Shadow Scales, wann s de déi brauchs fir iergendeppes. Ah jo, jo, jo. Well déi hunn ech opgeraf. Ka sinn, dass iergendeen déi fale gelooss hat. Jo, ka sinn. Wann s de se dobäi Well hues. ech konnt do näischt nämlech. Hm, 20 Stéck, ne? Ja, ech konnt do nämlech näischt minen, vun dohier kann sinn, Ah. dass dat e Monster Drop oder vun engem aneren, dee Dat war e gestuerwen ass. Monster Drop, dat war de de Boss huet dat gedroppt. Okay. Hugo, wat ass? Näischt. Ass, ass gekläert. Oh, oder net? Ech mengen, du bréngen Hëllef. Professionell Hëllef. Ech hu meng, ech hu meng, äh, wéi soll ech soen, meng Ufro scho gemaach gehat virun enger hallwer Stonn. Deng, deng Ufro? Dat ech Hëllef brauch fir d'Wüst. Ah, okay. Ah, ja, ja, ma ech wollt e bëssen mech virbereeden, mol d'Täschen e bëssen eidel man an sou. Ech mengen, ech bastelen einfach eng Truh an ech plake wierklech alles dran. De Rabio ass erëm fort, oder wéi? Nee, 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 ech sinn nach do. Ech kucke grad nëmmen, well ech schonn laang eraus sinn. Ech weess guer net méi, wat ech sammele muss goen. Ass ass der Wand? Esou, okay, ech kritt mat. Wann s du wëlls, kanns du dech an dat gréngt Team erasetzen. Ass ass keng Mussesaach, mee d'Tamara d'Tamara ass relativ demanding, wat dat ugeet. Wéi geet dat nach mam Team? Hei ënnen ass eng eidel Truh, kann ech mäi Stuff einfach ageheien? Oder hat een do eppes vir domat? Jo, jo, sécher, maach däi Stuff dran, du kanns d'Truh och ëmbenennen an. Don't touch. Don't touch, Alten Only oder wat och ëmmer. Dat muss natierlech net respektéiert ginn, mee. Also looss mol esou soen, ech ginn der net drun, mee ech, ech, Mir ass et och egal, ne, dofir, ech kéint och einfach dat wat ech hei hunn an deenen Truhe sortéieren. Wéi gesot, Quickstack. Jo, jo, also, oh, ech hunn Deposit all gedréckt. Nee! Ech kann och Loot all man, et war eng eidel Truh. Mar wéi s de wëlls. Dat ass eben esou eng Saach vu sortéieren a sou weider. Tamara ass do heiansdo e bëssen allergesch. Dat ass meng Schold, ech ginn et zou. Wat ass dann den Ënnerscheed tëschent elo Quickstack an deem? Ah, wann eppes, ok, ech gesinn, ok. Jo, wa schonn eppes dran ass, da setz en dat dobäi, ok, jo. Ah, mee dat ass dat, wat ech gemengt hunn, ech kann einfach meng Saachen hei mat eranmëschen, ne, wann do keen eppes dogéint huet. Hei Diamanten, zack. Nee, méi Stuff, nee, niemals. Ah, net scho rëm nach eng. Déi Quick Stack Saach ass super. Ja, Minecraft geet dat och am Grau. Okay, definitiv déi Ameisen, déi nerven. Ech komme gläich, ech hu lo gläich mäi Kuerf freigeraumt. Komm. Ja, dat, dat, Eng Sternschnuppe. Eng Sternschnuppe. Du, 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 du. Ech gesi lo keng Truh mat Metallen dran. Dach, do war eng. Ass dat déi déi Material heescht? Jo. Ok, well am Moment si just Gems dran an sou. Ah jo, ech. Dann setzen ech der dran. Ech hunn déi, ech hunn déi. Geplündert. Jo. Ech, ech behaapte mol einfach, ech géif se brauchen. Dat mécht een net mat esou vill spillen. Si gi ëmmer net gebraucht oder sou. Ah jo, d'Hinn wëll der jo kee méi gesinn. Nee, baut en och net of, gell, well dono ginn verschidden Ores eben an aner Ores verwandelt. Ok. Dann ass et gutt, wann s de déi shitty Saachen einfach stoe léiss. Sure. Ah, cool, wou hunn ech dat da fonnt? Ok, do komm ech mol erëm bëssen an drun, ok, do weess ech wou ech drun sinn. Display Ähm. Devs. Wéi wäit sidd der? Wat hutt der schonn alles ëmbruet? Ma mir hunn zwee Bosse gekillt, deen vun der Corruption an den Eye of Cthulhu. Ok. Dat heescht nach net all ze vill. Nee. Bass du e Saiyajin? Äh, jo, ee Gott. Dat heescht, mir sinn nach, mir sinn mol net, nach net am Hardmode, gell? Nee, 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 ëm Gottes Wëllen. Kanns deene Leit dat dach net schonn un zoumudden hei. Da maan ech mer Pumpkins. Wéi? Ech verstinn dech net gutt. Pumpkins oder Platinum oder Gold. Eng vun den zwou, dräi Saachen brauch ech. Sou, da gi mer mol farmen, ha? Oh, gutt dat ech mol Luut ugemaach hunn. Also, ech komme lo mol. Dat ass am Moment e bësse méi eng Exploration-Welt wéi soss iergendeppes. Jo, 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 jo. Mee trotzdem wëll ech meng Rüstung hunn, soss. Nee, nee, ech soos es. Ech spillen ëmmer, ech spillen ëmmer als Magier, also ech ginn, ech sinn am Himmel vun zwou Minuten dout, gell. Okay. Ja, ech hunn en Häerz fonnt. Okay, gi mer emol Platinum. Ech fannen awesome. Ist dat ëmmer anstrengend. Ah, schön ist es auf der Welt zu sein, sagt Sagt der der I. Jogo nie wieder. Dach. An ëmmer rëm. So, soss fir déi déi Leit déi et interesséiert, déi ech wahrscheinlech keen, mir hunn eng Hellforge. Eng Hell? Eng Hellforge. Ah. Wat ass dat? Dat ass en Upgrade fir d'Furnace, fir den Uewen. Ah. Cool. Dat heescht, do kann een da méi Saachen oder manner Material oder wéi? Äh, Nei Saachen. nei Saachen. Nei Saachen. E Goblin Army, maja da kommen mol alleguerte rëm. Oh fuck it. Ech hunn nach guer näischt. Goblin Army? Ah, déi cool. Hey Sven. Da wat, wat kann ech der ginn? Da wat, ech kann der dat do ginn. Ah, ech hunn Goblin. Ach, ech sinn der schon beim Goblin. Komm nee. Komm nee. Ech giff jo kommen, mee ech sinn esou hei. Ah jo, apropos, hu mir hei an der Welt iwwerhaapt Platium oder hu mir Gold? Mir hu Gold. Mir hunn Gold. Oh no! No way! Neen! Wou kommen déi dann hier? Wat ass dat dann? Goblins! Oh, okay, déi kommen bannen. Ah, wierklech. Stierf. Aua! Hugo, wat bist du fir eng Pussy? Nee! Dat war sou schéin hei umgaangen, ganz eleng. Bleif dobaussen. Nee! Oh dach, well soss gëtt et dobannen näischt ofzeschéissen. Ech schütz, ech bleiwen hei bannen. Där kënnt alles man. Ech kann der Jojo ginn. Oh jo, besser wéi näischt. Ech keng Munitioun méi. Never mind, ech hunn nach Munitioun. Fuck you! Explodéiert Ah. Shit, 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 shit. Räche mich! Jo, du stierfs do. Merci. Dat fucking Schwert, wat ech der ginn hunn. Ech hunn net méi dru geduecht. Aua, scheiß Magier. Die scheiß Magier, Mann. Wat? Ech hu keng Munitioun méi. Ech hunn absolut keng Munitioun méi, holy shit. Wëlls de? Ech hunn jo nach e bëssen. Äh, äh, déi Sekonn, ech probéieren eppes aneschters aus. Hei. Ech stierwen! Was denn das? Okay. Wow. Hey, ja, dat sinn der puer, hä? Keng Muni méi. Okay, dann hunn ech wierklech och keng méi. Sinn och erëm oldschool. Ja, den Hugo. Dann huet vun Äerch schon Keyblade fonnt. Da ass eng Keyblade am Spill. Ja, dat ass Keyblade am Spill. Yay! Sinn dout! Yay! Dat war net de Sënn vun der Saach. Ja, ja. Okay. Wat, wat hu mer alles fonnt? So, den ass erofgefall. Ech hunn iwwerhaapt näischt fonnt. Ah. Hun Donnerbäll, mee hunn der och net fonnt. Hei, ech hunn en Zombie-Banner, mee dat huet wahrscheinlech näischt domat ze dinn. Dach, schon. Jo, ech hunn hei bei der Dier opgehangen. Kréie mer e klenge Bonus. Banner, increase damage and defense, okay. Oh, ähm. Ah, Obsidian, braucht man dafür. Okay. Wie viel Meteorite hast du? Okay. Kann ech Obsidian minnen? Och net mat der neier? Déi déi hellste Minn. Ech hunn nach keng. Oh, mir feelt einfach nach alles, gell. Ech keng Fackel Doch. gewinnen. Ech kann, ech kann Obsidian nehmen. Ja. Ja. Oh, ech huele mir eng goldene Spitzhacke. Ähm. Wat ass méi héich, am a Diamantum hacken oder déi aner, déi Saphir, Smaragd? Dorauser kanns de keng Dinger maachen. Diogo, please get your facts straight. Diogo, et ass ok, mir hunn dech trotzdem gär. Ech verstinn dech, du denks u Minecraft an jo. Dach ech kenn, ech hunn jo gespillt, ech kennen awer net sou gutt. Mee ech mengen jidderee weess dass et a Minecraft iergendwou en Diamante Pickaxe gëtt. Ja. Lees am Saturn an du kriss däi Schaumgummi. Aua! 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 Nee, ech stierwen! Oh. Oh. War der ze waarm? Mein Obsidian zumindest, so yes. Jo, geet a Waasser sichen. Sou einfach gesot, mee da muss ech en Eemer mathuelen, Waasser dra maachen. Wat ass dee beschten Tier-Pfeiler? Ooh, ok, ech gesinn hei op der Wiki, et ginn der vill. Dat ass, dat ass eng ganz schwéier Fro. De beschten Tier vum Pfeiler? Cursed Arrow, 17 Damage, mee wahrscheinlech och iergend en Nieweneffekt. Jo, du drains dem Géigner seng Armor. Oh, ma dat ass e gudden Effekt. Ah waart, et gi souguer verschidde Waffen, déi sinn exklusiv zu der 3DS-Versioun. Ok, ech wëll. Icor. Icor. Icor? Jogo, mach fix! What the fuck? Oh, ech ginn dovun aus, dass dee Material selten ass, oder? Wéi ee Material? Den Icor. Dee kanns de farmen. Okay. Droppt vu Monsteren, vu staarke Monsteren. Ah. Ganz staarke Monsteren. Okay. Well du brauchs just een an 150 Pfeiler, dann kriss du direkt 150 Stéck. Jo, jo, dat ass, dat ass fir déi meescht High-End Pfeiler zwar sou. Ja, Damage 16, dat wär net schlecht. Haaptsächlech wëlls du herno sou eng, en Attack Speed hues vun vill. 4, 25. Boah, ech weess net wat dat ass. Schëss pro Sekonn? Soll heihinner kommen. Gëtt mir was. Déi déi zwee spille Schnipp Schnapp Schnupp. Ja, wosst dat net. Nee. Dat ass wann se näischt ze dinn hunn. Kënns mat Alpenmilch oder? Ähm, jo, ech maache mer just e puer extra Feiler. Sinn direkt hannert der. Okay. Stierwen! Stierwen! Ah! Nee, dat ass Lava. Wisou? Ja, ech kann dach näischt derfir, dass du an d'Lava. Mee do war ni Lava! Ja, ech hunn d'Lava fortgemaach, et war net do Lava. Hutt Äech lieb, Leit. Nee, geet net. Mir net. Aua, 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 aua. Nach eng Noob-Fro, Wéi funktionéiert dat mat der Munitioun? Ech hunn nämlech 3 verschidden Typ vu Pfeiler dran. Wat sicht deen aus? Ass dat Zoufall? Den ieweschten. Den ieweschten als éischt, ok. Dat ass gutt esou, ok. An dat geet och, also du kanns Munitioun och einfach an dengem Inventory hunn, dat gëtt awer als allerlescht gekuckt. Ok. Well ech hunn och gemierkt dass en Trank automatesch benotzt ginn ass wou ech eng Kéier ze vill verluer hunn. Ja. Dann hues de en Equipment effektiv deen dat mécht. Normalerweis funktionéiert dat nämlech net. Esou. Dat war och d'Lava. Uewen. Oder d'Waasser wat ech erofgeschéckt hunn, kann och gewiescht sinn. Ja. Ah nee, Waasser mécht keng Rope Drop. Mee Lava mécht Rope Drop. Keng Lava erof. Ok, ech si ready. Firwat? Hie geet mat mer. Probéieren d'Wüst. Hien ass mäin. Einfach schéi stierwen. Déi Wüst, déi Wüst, wieso wëll dann déi Wüst? Ech wëll einfach dohinner. Keng Ahnung. Also waart mol bis ech Rüstung hunn, da komm ech och gäre mat dohinner. Da si mir schon Wéi 3. brauchs du? Ja, ech muss nach déi ganz Goldrüstung zesummen schaffelen. Well ech weess net, wéi wäit has de fir an d'Wüst ze goen? Si hunn och nach guer keng Goldrüstung gell, Rabio, das weess. Also okay. Ja. Äh, wat mer maache kënnen ass villäicht eng Zinnbrüstung. Ech mengen dovunner hat ech genuch Zinn matbruecht. Wou ass et elo? Äh, wou ass dee Schäiss? Hei ass Zinterz. Zintbachen. Ëpp. Autsch. Zack. Wat kann ech aus Demonit maachen? Du kanns mir et ginn. Okay. Ma ech setzen einfach ënnen an d'Truh. Ja, also mat Demonite muss de, du brauchs déi Scales déi s mer virun ginn hues an da kanns de Saachen draus man. Okay. Ech maachen och ëmmer meng Saachen alleguerten an. Sinn sech Leit erëm domadder bedinge kënnen an se buchen. Okay. Also an der Equipe Truh hunn leeë ech grad en Zint Helm an en Zint Kettenhelm. Wat hunn ech gemaach? Da verstinn ech, dass du net, net, net gutt fënns, wann s du net weess, wat ech dass, wat ech gemaach hunn. Nëmme ëm wat geet et? Ech mengen, ech fannen mäin Hond zimlech interessant. Oh, ech wëll, wëll och mäi Jojo. Wuff, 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 wuff. Wann ech, wann ech nach géif verstinn, wat déi aner maachen. Déi einfach nur komplett random ze sinn. Ah jo, jo, absolut. Eps. No. Ech brauch Hellstone. Ech ginn Hellstone sichen, da kënne mer eis alleguerten eng sinn. Wei Meteor. Meteorit einfach. Jo, ginn ech hei mol ofbauen, si scho 5 mol do gestuerwen. Ech stierwen. Ok, ech verstinn. Maach et léiwer net, Alpenmilch. Do net futti man. Firwat? Wéinst dem Sand? Wéinst d'Monstere déi ënnendrënner sinn. Ah ok, mee ech wëll dee Lüster do. Ah. Gi mer den huelen. Oh ech ka jo ronderëm goen, jo. Ja. Ja. Gëtt gëtt am Fong Zäit, dass mer den den Dungeon Monster maachen, mee dofir musse mer oprüsten. Dat heescht. Not not for me! Nee, kënns awer bei mech. Wéi not for you? Natierlech for you. Die Ameisen haassen mech. Yeah! Schon en. Wëss ne? Ja. Schön. Sinn ech frou. Ah, Dir sidd do. Schéi mëss du dat. Weis him däi Jojo. Langsam awer sicher. So, also zumindest kënne mer nu mol ganz erof goen. Oh! Mir mussen eng Kéier Gesinn. Ja, mee do dono muss mer souwisou nach e bëssen ausbauen. Ja, ja. Dat géif ech awer net elo maachen, dat ass e bëssen, oh, bäi, also du kanns probéieren, mee ech, ech perséinlech empfehlen ze Nee, wéi gesot, ech wëll mol fir d'éischt meng, meng golden Rüstung hunn a meng Waffen hunn. Ja, voilà. Da, da kann een driwwer schwätzen, duerno mol eppes ze maachen. Ech gi mol kucken, ob ech net Meteorite genuch kréie fir eis alleguerten eng Rüstung ze maachen. Ah, vläicht fir zwee Leit. Oder ech lafen nach ëmmer mat Holzrüstung ronderëm, gell? Just fir ze soen. Ja, ech hunn ëmmer guer keng Rüstung, ne? Hallo, da mat eng aus Holz! Nee. Ok, do ënnen ass eppes wat erop schéisst, dat ass net cool. Äh, eng Ameis. Eng bitchy Ameis. Huet een Dynamit? Nee. Has du Dynamit? An d'Lach schéissen an fort sinn se. Ech hunn, ech hunn Dynamit, jo. Dat geet dach sécher gutt. Déi sëtzen ënnen an engem Lach a kommen net erop. Da looss se do. Ech wëll awer erof. Krass, ne? Weider, weider, ech komme laangs, ech komme laangs. Ech muss souwisou dohinner. Ne? Meteorit ass jo längs. Ech fand, muss een net ëmmer un alles denken, wat d'Spill ubitt. Och Dynamit gehéiert dozou. Dat ass ultra selten an ultra deier. Also. Oh, wat ist da lo gestuerwen? Ah! Hie wëll Dynamit, da kritt en Dynamit. Nee, ech meng, dat ass ok. Nee, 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 ech kommen elo bei dech. Oh, dat geet duerch! Oh. Wow, dee schéisst duerch. Hoffnungsloser Fall. So, ech kommen. Ech kommen. Ech. Ah. Ha, en ass tot! Ween ass tot? D'Monster. Monster. Hei sinn der nach, hei sinn der nach. Wat ass dat? Dat ass en Seriously, Jongen. Oh, oh. Ah. Yo, yo, go! Also, wou ass dat Lach? Deen huet Granit fale gelooss. Ech weess net, wat deen fale gelooss huet, mee. Wou ass dat Lach? Wou wëll dat Lach? Ah, dat war hei ënnen. Dat ass lo Dat ass erleedegt. Kënns ze spéit draff. Oh, do sinn Du awer kanns hei sécher nach eppes erofgeheien, sécher. Ja, da kuck, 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 kuck. Wat, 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 wat? Ja? Ah, do, okay. Okay. Déi hu ech gesinn. Go on. Hm. An? An? Perfekt. Geht dach. Sou wéi geduecht. Ich liebe, wenn ein Plan funktioniert. Mir hunn, just fir ze soen, mir hunn een Antlion gesprengt. An dat war liicht Overkill. Deen huet net mol 100 Liewen, mir hunn 250. Oh, cool. Ja, äh, just fir Das ze ass egal, soen, das, das ass déi amerikanesch Aart a Weis Saachen ze eis, eis Himmel, eis Himmel Islands goufe gelootet. Ja, dofir, dofir och dat Schwert. Wahrscheinlech waren déi och op der Sich no deenen, äh, Dudes, déi se iwwerlieft hunn. Ech weess et net. Oh ja. Schéi gemaach. Op alle Fall, d'Welt gouf geplündert. Ma nee, den Déngen ass, ech denken, mir maachen hei, kucke mer mol einfach. An soubal mer eis alleguerte méi oder wéineger ausgerüst hunn, fänke mer eng nei, vläicht och eng grouss Wellen un. An do gi mer dann direkt Hard Mode ufänken. Wat? Oh, okay. Meteorit, wou bass du? Meteorit, bass, bass. Aua, aua. Ech hunn Indiana Jones am Fong ni gesinn. Schumm dech. Shame on you. Ass dat esou schlëmm? Ja. Et ass net sou schlëmm, mee ech fannen et ass ee Klassiker awer. En ass. Dat ass en Ultra-Klassiker. Verschiddener sinn iwwerbewäert, ne, definitiv, mee. Et ass deen Klassiker. Also ech hunn ugefaangen e puer Klassiker nozehuelen. Ech hunn elo réischt déi lescht Woch hunn ech Metropolis gekuckt ne. Deen Anime do? Nee. Okay. Science Fiction aus den Zwanzeger. Den éischte Film deen Spezialeffekter benotzt huet. Okay. An ech hu fonnt dat dat ass scho cool ne, dat ass scho speziell, dat ass iwwer eng komesch dystopesch Welt. Also iwwer Trump Amerika. Oh fuck, wat bass du da fir een? Huel mech hei raus Ady. Oh vun uewen an vun ënnen elo. Ich hab einen Stern. Ne hei ass esou komeschen. Esou wéi de Boss vu virdrunner. Jo en Tomb Crawler anscheinend heescht deen. Ah! Ja en deet wéi. Hu mer iergendwou Kupfererz gesinn? Äh, Kupfererz? Ja, Kupferbarren. Äh, dat weess ech net. Äh, kucke mer der Truh ënnen. Do sinn also alles sämtlech Materialien dran. Fënns vläicht och Holz oder sou. En ass tot. Super. Zäit bëssen Ninja ze spillen. Cool, ech hunn eppes Guddes fonnt. Falta a cor em grego. Ähm, Não quero cor que é preto. Illegal. Illegal. Ech mengen, ech muss dat konfisséieren. Okay. Kënnt elo raus. Ech hunn eppes fonnt. Oh, cool. Ech hunn Shopkeep fonnt. Shopkeep. De Schocki? De Shop, den Tavern Guy. Não tem cor! Wow, wat hunn ech hei fonnt? Wahrscheinlech ass näischt extraes, mee egal. Wou bass de? Äh, an der Wüst. Ech buddelen do an ech hunn hei e Raum fonnt. Dee voller Falen ass an du bist dout. Ma ech hunn eng eng Pressure Plate bei mir an e weist mer keng un. So, da muss du se cheaten. Kanns du einfach stierwen, sou wéi de Rescht vun eis. Ech si schonn un eng Fal gestuerwen. Krut souguer mäin Achievement. Cool, eng goldeg Truh. Wow, e Bumerang, en An, Pfeiler. Glowsticks, ech hunn der fonnt, cool. Ech bréngen déi goldeg Truh mat, ne? Ah ok, ech hunn den den Item fonnt fir den Boss ze beschwören wou mer virdrun haten. Ween? Eye of Cthulhu. Ah ok, jo. Hurtful Enchanted Boomerang. Nice. Wéi? Nee, ech hunn e bësse vum Gold benotzt. Ech kéint nach méi vum Gold benotzen, mee ech wëll net grad alles oarm maachen. Bon, vu mir aus kanns du benotzen. What? Ass dat geil! Hues dat gesinn? Ech hunn e freaking Boomerang fonnt. Ech elo mäi Stab. Yay! Brauch ech nëmmen nach Mana. Wéi kréien ech eng Kéier Mana? Mat deene Stären, muss Stäre sammelen. Hey, dat wousst ech souguer. Mat de Sternschnuppen, ne? Jo, genau. Ok, ech si prett fir déi Hardcore Welt. Sternschnuppen, du muss der 3 sammelen. An da kann ech ee Mana-Stär maachen, Da kanns de ee Mana-Stär maachen, genau. An da ginn et natierlech och nach Items. Wéi wäit geet deen? Wow. Ja, ja. Wann ech meng, zum Beispill meng Gold, wann ech nëmme meng Magier-Rüstung unhunn, spillen ech souwisou ëmmer Magier gespillt. Hei ass eppes drënner, gell? Yep. Komesches. Yep. Ah, ech hunn eppes fir ze kucken, ob eng Fal do ass. Nee, et schéngt net. Ech weess net, wat dat doten ass. Ech komm mol bei iech eriwwer. Da war kannst du net erstmal. Wat ass dat? Oh, do ass Stär, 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 Stär. War dat einfach eng dekorativ Sail? Ech mengen net, sollt eigentlech eng Stutzsail sinn. Jo, also e wooden beam hunn Futti, ech was gelies. geht aus Futti ronderëm dech? Wat ass dat fir e Steen? Keng Ahnung, kriss net futti op jidde Fall. Wat? Och net mat der goldeger? Jo, dat ass eben déi Saach. Ah. Ech mierken Okay. näischt futti goen. Oh, Dynamit? Ech mach keng Schung un. Scheiß Angeber. Oh, Stär. Ähm, do kommen der grad vill. Ech hale mäi Jojo scho prett. Mir gi gläich vu Aua, béid Säiten. Wierklech. Ja, hei sinn der 3. Ech man déi emol aus dem Wee. Also e klengt déift Lach, dat heescht mat Virsicht eropgoen. Aua! Ech hat dech zwar net virun de Betz gewarnt, mee. Ja, Ech hunn mee. absoluten Cheat. Ja, Dschungel, Dschungel ass eng Wert. Oh! What? Deen ass onerwaart komm. Wow, de Bumerang ass super. De Bumerang ass richteg, richteg cool. Ech hunn e verzauberte Bumerang fonnt. Ja. Ähm, deen huet och relativ groussen Knockback, dat heescht du an enger schlechter Situatioun bass. Mhm. Hm? Oh. Dat trifft mich. Oh, nice. Dat mécht die genau, du kanns danach bleiwen, ne? Nee! Ähm, Ech sinn dout. Ech si sou. Nee. Nee, ass net safe. Ech wëllt nämlech rofsprangen, also rofgoen an dann mech unhalten an ja, wéi och ëmmer, ass net gaangen. Par contre, ech wäert dat doten elo benotzen, ginn ech mir. Eppes ze drénke sichen an ech wäert nach eppes z'iessen knabberen siche goen. Jo, bréng eppes mat. Sécher dat! Nee, zu Burger King. Äh, nee, ech ginn meng 500 Tuten Chipsen erof sichen, wou ech nach hunn vum leschte Weekend. Yay! Bréng eis eng mat. Tschö. Aua. Aua, ech brennen. Ah, ech probéiere lo awer wierklech den komplette Rüstungsset ze hunn. Ginn et esou Slime Boots? Slime Boots. Do muss de mer nach eng Kéier erklären, wat s de domadder méchs. Wierklech leck. Domadden erwaarden ech e puer Stiwwelen, deen der Fall Damage iergendwéi reduzéiert. Ja, mee. Ech hunn Spigel fonnt. Oh, finally! Ass dat e Spigel fir an eng aner Dimensioun oder dekorativ? Nee, du has keng Potion méi. Du kanns doheem. Oh. Ja. Deet ech wann ee meng Potions wëll? Also ech hu keng eng. Oh mein Gott. Bloen Trank, ja. Ja, ass dat dann aus Zelda inspiréiert oder wéi? Aus Link to the Past mam Spigel. By the way, de Lava Charm mécht sech net immun viru Feier. Nee, mir hunn eppes wat sech fir immun viru Feier mécht. Ech war ze blöd fir en ze huelen. Ja, zum Obsidian iergendeppes Grossen. Big Stack. Ah, höchst mit ech ma awer eng wooden Armor. Stierwen ze oft. Ja. Ween huet dee geklaut, Tjö? Wat? Den, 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 den Obsidian Helm. Äh, nee. Soss hat ech schon en. Ähm. Da maan ech mer halt en neien. Kleng, kleng Stiichteten. Ah, erëm de ganze Wee nach eng Kéier. Well et esou schéi war. Also, ech kucken, ech kucken eben de Meteorit, dee gefall ass, ofzenehmen. An soubal dat geschitt ass, kënne mer probéieren, ob mer gutt genuch sinn, fir den Dungeon auszestöberen. Ass dat e Plang? Ja, Simoti. Den Dungeon auszestöberen, hues de scho fonnt? Äh, den, mir hunn den Dungeon fonnt, jo. Mee mir mussen ons éischten den, den, wéi heescht den? Iergenden, iergende fette Boss. Vergiess, wéi en heescht. Killen. Ass de Skeleton. Ja richteg an Heartless. Wat dann? Ja, mer selbst iesse sichen. Wat hues de dann? Ja. Soubal den Diogo héiert, dass en eppes kritt, ass en do. Guer näischt. Hei, hei, hei. Lo hu mer Luxus. Wéi dann? Zwar Duck. Wat Tack? Bleift deen net hänken, ne? Wat geet? Nee, den ass am Banneg. Ah, voilà! Oh, wéi schéin! Ja. Wéi süß! Si vill Leit gestuerwen? Ech meng ech huelen déi Spuer ewech. Oder wëll een déi onbedéngt halen? Um Gottes Wëllen, maach se fort. Das net, das net gutt, wann dat esou duerchgeet. Hei, hei ass d'Stad vun den Noobs. GG. Ech soll eppes Guddes sichen. Soll et sécher Guddes siche goen. Ma komm mir man den Diogo neidesch. Wéi kann man den Diogo neidesch? Wéi wär et mat Pizza. Kéis tart? Oh, Pizza. Oh, Kéis tart. Do kanns de stoen. Hoppla. Tamara, weess de wou ech stoe kann? Voilà. Si mer wéinstens eens. Mir ass egal. Nee, mee Pizza ass och gutt. Oh Mann! Wat ass Mann? Ey, dick Manns. Neidesch? Si mer neidesch? Du wëlls dat ech neidesch ginn. Hier, du hues et. Okay. Merci, dass du mer, dass du mer dat esou, esou fein erlaabs. Interessant, ech wosst guer net, dass de Meteor och mécht. Och mécht dat? Den Corruption fortgeet. Hm. Hei ech testen dee Wooden Beam wou mer elo grad opgeraf hunn. De Wooden Beam? Ech kucken ob mer do eppes bëssen physikalesch méi korrektes kënne bastelen hei. What? Nee well dee Stee hei dee steet einfach just komesch eraus a mat Holz wär dat net méiglech. Hues de nach Holz vun deem Beam? Nee, mei net. Du kanns dat maachen gell? Mä et kann zwar sinn dass deng Sawbench dofir brauchs. Ah Gott, dat do, wat hutt Dir fir Problemer? Nee, déi heiten zwee sinn ze vill. Mee deen do uewen ass net schlecht, nee. Ja, ja, ass gutt. Ass dat wéi wann dat esou unhält. Solle mer weider erof goen, probéieren do eppes ze fannen oder Oder gi mer an den Dungeon? Wëlls an den Dungeon? Da musse mer no riets. Du sitz fir ze so ah jo nee nevermind. Gitt an den Dungeon. Gi mer net an den Dungeon. Dach gitt an den Dungeon. Elo schonn? Komm da mat. Ma fannt fannt emol eraus wat geschitt wann der dra geet. Well dat ass dat ass dat ass witzeg an dat muss een am Fong wëssen. Ech hunn eng Pressure Plate dobäi. Ech weess wat s de mengs. Jo a si wëssen et net an Ah, okay. jo. Ok, nee mee da wëll ech d'Erfahrung maachen. Komm mir gi kucken wat. Ech si schonn ënnerwee an du? Ah ok. Auf in den Tod, die Schwiegermutter ruft. Hu mer 10 Kaktussen? 10? Wahrscheinlech jo. Ech kann der soss net verspriechen dass mer se hunn. Mee ech menge mir hunn se. Hä? Kaktussen 10 Stéck. Spider-Man. Tamara, kanns de eng Kéier nom Livestream kucken, wann ech gelift? Dee leeft, dee leeft. Leeft? Okay. Ja, dee leeft. Kuck mol Was am virdrun. Chat? Hunn sech Leit gemellt? Nee, ne? De Cien hat gemengt war Minecraft, mee Minecraft ass no Terraria. Jo. Ja. Well den Diogo huet jo nach keen. Mäi Gebuertsdag war nach net do, ha? Mir müssen, müssen och kucke vu wéi mer dat genau organiséiert organiséiert kréien wëllen. Wa mer, wa mer Minecraft spillen. Jo, um Server esou. Jo. Boah, ech kann een hosten, mee. Also ech kann der och, also ech hunn alles prett, ne, ech kéint hei elo all Moment och ee starten. Okay. Soll ech d'Kreditkaart schon eraushuelen oder wat? Nee, chill dech, chill dech. Ech menge just, dass Setup-wise ass do net vill néideg vu menger Säit aus. An mussen och kucken, also mir wollte jo Hardcore maachen, mee wat ass d'Zil? Wierklech Hardcore? Anscheinend. Well. Nee. Well wann den Diogo zum Beispill nach ni gespillt huet, geet duer dass en eng Kéier kuerz fält an dann ass e guer net méi derbäi. Ja, am Fong. Dat ass net esou. Amused. Ja. Also ech hätt näischt géint den Hardcore, definitiv, mee net direkt als. Jo, nee, du hues Recht. Mee da brauche mer awer ëmsou méi en Zil, wat mer dann erreechen. Jo. Also basic Zil kéint en mol ufänke mam Ender Dragon oder sou. Basic Zil. Jo, jo fir mech schon, well wann een den Ender Dragon mécht, dann huet een d'Basis vun Minecraft, da weess een déi. Okay. Ähm. Also menger Meenung no. Jo, jo, nee, dat ass, dat ass, ech, ech denke just, dat ass äh, net onbedingt de Minimum Requirement. Ech weess net wat soss nach do war. Äh, den, den... Ech fannen de Wither méi schwéier wéi den Ender Dragon. Seriö? Also wanns de weess wéis dech dru gëss, jo. Also d'Preparatioune virum Kampf. Wanns de net do drun denks an du géings en einfach sou am Fräie bekämpfen, dat dat wéilt ech net. Pumpkins. Okay. Ech, ech gi mol bei déi aner zwee an an ech kucken wat geschitt. Du weess dass du dann och stierfs. Äh, Also mir sinn ukomm. Na waart, waart, ech Nee, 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 ech waarden lo net just fir däi Pleséier, Samuel. Oh Gott. Okay. Hei ass en NPC. Hi. Sorry, old man. Ech sinn net schnell genuch do. Fluch befreien, bla bla. Pass op, hei war eng Fal a mir hunn se just net ausgeléist. Oh, Ech wëll dir näischt soen, mee dat ass eng Luucht. Ok, an do ass nach eng. Ah, sinn dat Luuchte mengs de? Dat si Luuchten. Ok. An de Schalter, dat ass eng Luucht. Well ech gesinn all déi Kabelen hei ronderëm goen. Jep, dat si Luuchten. Moment, Moment, ech, ech, ech geien e puer Glowing Sticks erof. Ja, gei äh, Glowing Sticks erof. Schreifs an den Chat oder was? Ech kucken. Selbst gesinn wat net okay war. Alles okay, alles okay. Alles okay bis elo. Dat ass wierklech eng Erfahrung, déi gemaach muss. Och, och wann ech wierklech e bësse schadenfroh sinn, well. Oh oh, vun hannen! Wow! Huet mech bal gerett. Okay, an der Rei. Cool. Awer bal. Ech weess net, ob een dat nach gesäit bei dir. Jo dach. Ech brauch mol esou Schung, Mert. Also ech kucken eng Kéier de Live hei. Okay, do kënnt et. Nee, okay, de Gank war ze enk. Ech wollt mech um Plafond festhale mam Krop. Nee, dat bréngt der näischt. Nee, dat bréngt effektiv näischt. Wéi, kënnt dee mer no? Well ech hat d'Gefill, Ja. dass dee Moment gesprongen ass. E geet der no. Nee, nee, An e geet och duerch Maueren. Ja. Esou. Eréischt wa mer am Hardcore sinn hält en op domadder. Ähm, nee, net emol Hardcore, du muss just den Boss virdrunner besiegt hunn. Ja, den, den, net de, muss man net d'Mauer, de Nee, nee, Wall of Death d'Mauer man. net, du muss, du muss den Skeleton besiegen. Ah ja, Skeleton muss maachen, jo, hues recht. Okay. Oh, zwee Déieren. Ass dat en Triton? Ah do gesäis sou aus. Kaktusrüstung, okay. Yeah, déi ass mega Gesäis cool. aus wéi e Kappa, also déi japanesch Kreatur. Ech wëll Keyblade hunn, déi gesäit ëmmer sou cool aus. Also net de Kappa vun Twitch, ne? Wéi, net de Kappa vun Twitch? Nee, nee, den originale Kappa! Vun Twitch. Gëtt den och Kappa geschriwwen? Ech meng net, ne? Ähm, eigentlech net wierklech, well d'Japaner keen Romanji benotzen. Mee et gëtt esou ausgeschwat. Ok, ech wëll Gold sammelen. Wie kënnt mat? An deem Schnéigebiet hat ech e puer Plaze mat Gold fonnt. Ech weess net, ob dat einfach Gléck ass oder. Soll ech hei weiderman? Nee. Nee? Okay. So, wee wëll Magie benotzen? Also ich brauch ungefähr 25, 90 Goldbarren vun dem Rüstung. Also kann ich gut sicher gehen. Nee, komm mal hin, Fabio. Und, Ja, äh, mach auch. Komm, komm bei mich. Sinn do. Also. Jo. Jo. Oh, mit so. Oh. Uh. Jo, was schlecht fir dech. Oder einfach méi schreien, mee jo. An hei. Du dat alles un, ist eng besser Rüstung. Oh, nice. Oh, nice. Oh. hei, wëll ech cool sinn. Wee krut déi lo? Mech. Okay. Eng drop. Du wëlls och. Okay. Hi. Voilà. Also Meteorit ass äh, Schiel fir jiddwereen aneren, deen ähm, net Magie benotzt. Okay. Ja, ech benotzen Magie. Vun dohier. Ja. Ah, Ech ja, kucken. das ist cool. Ech kucken. Ah, ech komm direkt erëm, just bis kuerz. Dat hätt ech och gesot. Dat heescht, méi Gold Armor brauch ech jo net méi. GG. Ah jo, sou Liewen am Liewen. Ween huet Obsidian geklaut? Ween huet dee geklaut? Ah nee, ech mengen ech hunn se einfach ofgebaut. Also gebraucht. Sou. Wee wëll, dee ka mech verteidege kommen. Ech ginn Hellstone minnen. An Obsidian. An stierwen. Well doranner sinn ech gutt. Okay, ech kommen. Wou bass du hingelaf? Ähm, ënnen. Einfach riit erof duerch den Tunnel. Okay. Äh, allerdings pass op wanns de erof kënns, Lava. Ech hunn e Feeler gemaach. Wann ee vun uewe Rope kéint nosetzen, dat wär cool. Aua. Aua. Ech hunn nach keng Rope, gell? Ja, déi kënnt vun uewen no. Nee, ech mengen fir mech hin an hier ze zéien. Ah sou. Ah, mir, mir missten eng maache kënnen. Ja. Nee. Ah, ah do kënnt Rope grad erof. Merci. Jo, jo, nach, nach. Bis nëmme jee. Ech maa mol iwwerall esou puer äh, Fakelen hin. Jo, maa dat. Aua. Et ass nëmmen eng Fliedermaus, et ass näischt, näischt geschitt. Oh, dat Waasser nervt do. Ja, gutt. Ja, méi Fackel fir näischt gesäit. Sorry. Mee ech brauch Waasser fir donen eppes opzeginn. Kilit. Kilit. Thanks. Du mëss dat Spaass. Aua. Onendlech schéissen, yay! A wann en hei raus... Oh, hei kéint awer eppes Cooles maachen. Effektiv. Obsidian, Obsidian, Obsidian. Ech brauch Loft. So, du lies och net méi laang, he? Oh jo. Huet dir grad e Speer getroppt? Äh, jo. Oh fuck it. Nee! Sinn voll an d'Lava gesprongen. Sou, Speer, yay! Ech huele mer e puer, puer Heal-Drinks mat, dat ass meng Iddi, oder? Dat wär, dat wär effektiv gutt. Ähm. Wo war ein Tank hei? Oh shit. Bonjour. Bonjour. Achso, dat ass. Ups. Ech verkuckt. Nes geduecht. Genauso aus. Hi. So. Wëll. Mann. War er net. Okay. Yay! Wir können hei, wir können hei raus. Do ass eng Rope fir erop normalerweis. Nee jo. Dir sidd keng gutt Bodyguards wann der selwer stierft. Wien huet, wien huet gesot ech kommen als Bodyguard erof? Bass erofkomm. Mm. Als wat kënns de dann erof, wann net als Body? An zréck. Hey. Okay. Ech mengen et feelt erëm um Rope. Also net dass ech iergendengem wëll op d'Nerve goen. Oh, ech ginn zwar och farmen. Dass ech mol endlech meng Rüstung fäerdeg maache kann. Wéi eng Rüstung mëss du da grad? Oh, ech man déi Lead fäerdeg. Wat? Ah jo, Blä. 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 Blä, bü. Schwätzen ass eng Konscht. Eng déi ech net beherrschen. Ah, Topaz. Mir kann da méi Seel dobäi maachen mat Rietsklick, ne? Ja, normalerweis mat Rietsklick einfach. Nee, geet awer net dobäi grad. Ech mengen et kënnt ënnen dobäi, ne? Nee, nee, kanns och vun uewen drop maachen. Ja, du kanns vun uewen maachen, mee dann, dann ass et iergendwou Block. Jo. Oder et ass ukomm. Maja, dat ass dat wat ech mengen, net Block. Ah, okay. Nee, et war Block, Götz. Oh wow, wat leeft? Hunn d'Leit e Chandelier leie gelooss? Äh, Luxe. Dat ka jo awer net sinn. Ja, ja, awer direkt. Oh fuck. Oh, mir si scho sou wäit hei ënne, gell? Ja, ech vertrauen der Plaz hei net. Ginn ech och net. Ech giff kengem trauen. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Oh, do ass e Schläim, deen ech net gesinn hunn. Ech och net. Dee war onsichtbar menger Meenung no. Uewen. Ja, den ass, do ass nach een. Do, puer. Do ass e Päckchen, ja. Déi waren onsichtbar. An nach een. Ah, nee, wierklech. Ech kommen net bis bei dech. Ech hunn ee stierwen héieren. Hey, dat dote gesäit grujeleg aus, wat ass dat? Falen a Falen. Oh la la. Sou schnell geet et. Thomas, ech hu jo näischt géint dech, mee ech kéint den, de Lava Jump. Mat Bläi. Normal. Hei sinn 3 Falen. Ach. Nee, du schon erëm. So, wéi laang liefs du do? Iwwerliefs du do nëmmen? Ech komme net bis erof. Ma ech bekëmmere mech net ëm d'Géigner, ech millen einfach nëmmen. Mee ech wëll déi Dämonen futti man, dat fannen ech eng cool, eng cool Waff. Sure. Ech sinn just hei fir ze farmen. Du däerfs maachen wat och ëmmer s du wëlls. Ah! Nee, hëllef! Okay, du hast schon 200 Liewe, gell? Wie kriegt Ah, ihr- ja, stimmt, stimmt. Wie, wie muss ich denn eng Kéier Häerzer? Das hab ich auch vergessen. Äh, déi muss de fannen, déi mëss de leider net. Ah ja, okay. Mir hunn hei keen Eisen dran. Kéint sinn dass den Zombie op een aneren aggro ass, well e gëtt grad guer net eens. Wéi mengs de? Op en anere Spiller? Jo, op en aneren. Ja. Nee. Ja, ja, Spiller. Ja, dat ka sinn. Komm ech doriwwer? Äh, komm ech doriwwer? Nee! Aua! Feuersalamander. Mach Beine wieder zu, please. Oh, do drëpst et. Wou drëpst et? Hei drëpst et Lava. Wéi léif. Léif, seet en. Sou. Bon, Lava drëpsen heescht awer dat selwecht wéi a Minecraft. Ah, dat ass net geféierlech, dat ass einfach just iwwert däi Kapp ass Lava. Genau. Okay. Oh, gitt dee schäiss Blabbel mech an d'Lava kicken. That's what they do. I wanna be the lover. Ähm, do ginn ech net erof. Oder waart, ech kucken, ob ech e bëssen. Ah, do ass es. Oh, ah, oh, ah! Wow, wow. Okay. Oh! Feier! Feier! Mhm. mhm. Okay, ech wëll net meckeren, mee et ka sinn, dass ech vläicht d'Wall of Flesh lassloossen ouni ze wëllen. Oh, ja. Nee! Pass bloß op! Well beschäftegt mat aner Saachen, du jo och anscheinend. Ähm, ech hänken e bësse fest. Ja, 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 no problem. Give me a second, please. Ah, ech hänke mol e puer Fakelen op, währenddeems. Ja, dorunner misst ech mech ähm, mam Krop. Du hues et och gesi, gell? Ja, merci, super, super. Sou. Ech vertrauen dës Géigend net. Kann ee sou eppes wéi e Waassereemer maachen an einfach. Also ech denke Minecraft dofir. Ech hunn eng aner Idee. Sand, dat fält jo direkt erof. Jo. Dat géing goe villäicht. Ech wonnere mech wierklech wat dir grad maacht elo. Ah ok dofir war et, ok dat hat ech mer net gemierkt. I'm awesome! I'm so Super. fucking awesome! Sou. Ah, du hast erëm eng. Ech brauch eens e bëssen Zäit fir d'Saachen ze wiesselen, mee bon. Oh. Oh, mee dat gëtt et jo net. Dat ass e Riseschleim. Also dat ass eng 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 Informatioun fir iech alleguer, kuckt wierklech äert äert Maximum Liewen ze increasen. Jo, ech wëll gär. Jo, déi do. Dat heescht buddelen an Höhlen Höhlen duerchforschen. Umgaangen. Ok, an da fënnt een der einfach, oder wéi? Jo. Déi hänken einfach randomly ronderëm. Ok. Also dat ass kee Mullwitz. Hat schon net vill We Glück, have aber- some. An ech sinn wahrscheinlech dout. Oh, 4. An vun uewen nach. Nee! Du! Die Homo. Oh fuck it. Oh Told you. fuck it, fuck it, fuck, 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 fuck. Kann dat sinn, dat mir bei hinnen an der Géigend sinn? Äh, 200 Mir wäerten Féiss, sou ja. stierwen, mir wäerten sou stierwen. Sorry. Ech hat iech allerdings virgewarnt, dofir hunn ech kee schlecht Gewëssen. Oh fuck it. No, Nee, das fuck it. witzeg, Nee, ja. nee, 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 nee. Déi ass e bëssi aneschters, déi Géigend hei. Ja, d'Musek ass e bëssen méi retro gewiescht, lo grad sou e bëssen den ale Gameboy-Tune. Wat? Oh, wat war dat? Ja, what the fuck? Do ass een hongreg anscheinend. Kann ech wahr nein. Tamara, wat hues du vun Pickaxe? Pass op, do ass eng Fal virun eis. Ech gesi guer näischt. Nee, do, ech hat eng eng Pressure Plate zougeschoss. Kuck eng Kéier. Wat hues de? Da gesäis de se. Autsch. Do war Wuerm. Dat war Wuerm grad. Jo. E puer Wierm. Déi si geféierlech, well bal géing ech hei op déi Fal fallen. Ah. Ech gesinn. Gesäis de do dee klengen Knäppchen erausstécht? Waart, ech, ech picken dee wech. Voilà, dat war de Ah, Schalter. do hunn ech e gesinn. Okay. Ah, ey, scheiß Monster. Du hues nach Tränk? Äh, nee. Ech hat der just zwee den ee Moment an. Ech meng, ech hunn alles an der Truh gelooss. Oh, dat war et. Deet mer leed, Jongen. Ja. Ass Lava Jump. Bon. Schéin. Moie Seth. Ech fannen et ass awer gutt gaangen, ech komm direkt erëm erof ne. Jo, pass nëmmen op, dass de net eng Kéier beschwéiers. Beschwören? Nee, deen. Ech hunn näischt beschwört. Ja, net du. Ah. Ech war et an et deet mer bal leed. Bal. Ech hu mol net gesi wat s de beschwört hues, also. Dat ass schued. Mee Ja. keng, War sou gutt. keng Angscht, du wäers et nach eng Kéier gesinn. Du Ja. wäers, dann, dann hues de d'Erlaabnis dann d'Box ze maachen. Egal wat. Ah, nëmmen dann. Also looss mer dësen. Et ass mir jo egal, mee ech géif der wënschen, dass du. Oh, wierklech. Dass du ouni Grond. Mee d'Wall of Flesh ass definitiv e Grond genuch, sech an d'Box ze man. Kann am Fong direkt eng Exploit man, wa mer d'Wall of Flesh gemaach hunn. Méi Loot, falls du Loscht hues. Mee besser Stuff. Okay. Mm. Ech sollt vläicht kucke fir Rope ze maachen. Ech mengen dat ass nach Geschichte gemaach. Ja. So, wou sinn dann déi léif Leit hei? Ma den heite Léiwen ass mir eng Kéier duerchgefall. Den Joko an den Steve sinn net beieneen. Dach, bal. Hoppla. Ech mengen do ass e Päckche Gold. Wou, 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 wou? Mee et schéngt wéi wann iwwerall ronderëm Lava ass, dat misst ee beseitegen. Holy shit, den Imstar ass amazing. Ja, dat ass Gold, mol hei. Oh, hunn ech meng Fakel wechgekickt. Dat wosst ech. Ja. Mega cool. Ech hunn déi Fakel erëm futti gemaach. Sorry. Ah! Oh. Jo. Jo, nee, et schwëmmt sech net gutt do. A genau dat ass eng gutt Kombinatioun mam Lava Jump. Flippen? Iwwer de Lavaséi schwammen, sprangen. Oh, Ende. Ech weess net méi wou mär eragaange sinn. Ähm, Ah dach. Ass do wou am Fong eng D'Bibliothéik Hütt war war. mat deem Lustre do, jo genau, Mhm. mat deem Chandelier. So, a wann ech mech net ieren, dann ass jo eisen Dénge gestuerwen, ne? Eise Guide ass dout. Ja, mee dee kënnt Ah, erëm. war dat de Seth? Okay. Wat fir en neien? Hues de eng fonnt? Meng Piggy ass geféierlech, also schwéier. Ah ja, das, das hunn ech relativ uewen ass eng ass ass do eng dobäi op der Oberfläch oder? Hm. Oh fuck. Uh, dat war knapp. Ech gesinn däi Jojo. Dat ass gutt, da weess de dat ech ënnerwee sinn. Wat maa déi iwwerhaapt? Mir sichen Gold! Hallo? Buddelen. Mee wisou Gold? Also nee, ech buddelen einfach weider an ech huelen alles fannen ënnerwee. Ons Buddler. Ech si gären de Buddler. What the fuck? Oh. Do kënnt eppes erop. Ja, ech gesinn et. Do kënnt souguer eppes Schankeches. Eng Schankenschlang. Ech vertrauen dem net. Nee. Ech, also relativ no um Lava. Mee ech weess net wou si sinn. Lieft er nach? Nee! Oh! Red Fast. Okay, brauch net méi vill. Sputen. Den huet jo guer näischt Guddes hannerlooss. Nee, den, den droppt och näischt. Zumindest net, datt ech wéisst. Oh ja. Ech sinn nach net mol uewen, sinn ech scho bal dout. Wou kéint een sech effektiv amuséieren? So mir hunn nach kee Bett, oder? Ma dann hu mer elo eent. En Obsidian-Bett. Alles anescht ass, ass, ass. Sinn dat Checkpoints? Ja genau, kanns de setzen, kanns de respawns de do. Ah, dann ass gutt. Da kéinte mer jo esou eppes maachen hei ënnen. Ja, mee et muss an engem Haus sinn. Dat heescht, du muss en Haus bauen, wat och legitim en Haus ass. Dat ass jo ok. Ëmmer ziilt, zielt, ziilt, glaub. Dat ass machbar, jo. Dat ass net esou schwéier. Dat wëll ech och net domadder behaapten, mee et ass méi, Dir musst esou laang wéi Der dat maacht liewe bleiwen. Kuck dat do an, dat liicht gréng gesäit wertvoll aus. An do ass bloes, oh. Stëmmt Chlorophyll an dir kënnt bestëmmt net ofbauen. Dat ass Saphir. Wat ass dat dann? E Saphir? Nee, Fire Imp, okay. Steet. Ähm, dat heescht, dat dote si wahrscheinlech Emeroden ënnen drënner, déi gréng. Ja, wahrscheinlech. Hm. Mä wéi kënnt et dann, dass de Terraria net esou intensiv. Keng Ahnung, et mécht net esou Spaass alleng am Fong. En plus weess a wéi eng Richtung lafen a wat wierklech d'Zil ass. Ech hunn et relativ fréi gespillt an ech weess net ob se dat elo mat der Zäit gefléckt hunn, mee. Oh ey. Du muss scho selwer eens ginn fir alles, wierklech alles. Jo, et ass kee Spill wat ech alleng géif spillen. Du hues et jo och net alleng gespillt. Jo. Ech hat am Ufank alleng gespillt. Jo. Ech muss léieren. Jo voilà, elo zum Beispill fir e bëssen ze léieren an ze kucken wéi d'Saache ginn, hunn ech och kee Problem et alleng eng Kéier anzeschalten, also unzeman. Oh do ass en Häerz. Oh do ass en Häerz. Oh däerf ech deen? Ech hunn nämlech nach keen een Upgrade krut. Dat ass keen Upgrade, dat ass nëmme Liewen. Ah sou, okay. Mee du. Wéi kritt een dann e Liewens-Upgrade? Du muss en sou en groussen Häerz. Ah, Du hues e. Du hues grouss Häerzer an du hues kleng Häerzer. Dat doten ass nëmmen fir 20 Liewensgrënn. Ok, an der Rei. Schade. Ech hasse Beien. Ech hat elo scho, ech hat elo deelweis geduecht, Diogo wéilt dem Papp seng iwwerzéien. Schéiss dat duerch d'Mauer. Oh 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 Raff, ech komme gläich eriwwer, ha? Ja bitte bring eppes Leckeres. Jo. Direkt mam Mo denken, ha? Ëmmer. Aner Land, äh, aner Land. Ähm, nee. Aner Leit denke mat aneren Organer. Ech weess net, wat besser ass. Dat ass net fir dech. Déi, déi aner Organer. Ja, déi aner Organer. Organesch Organer. Experimenter. Also dat Gringt ass anscheinend nëmme Steen mat Moos, gell? Ah sou, dat huet awer sou schéi geliicht. Jo, ech hunn mir dat och geduecht, oh wéi schéin, an dann bäh. De Sian seet et dass de Tränk hues. Ech weess, 30 Stéck. 70. Wéi wäert wanns de se benotz? Mat Hasch. Mat Hasch? Einfach Hasch drécken. Ja, Hasch. Dann benotz de se. Ech gesi Gold. D'Joker ass eng Ligen. Du bass eng Ligen. Wat war dat dann? Dat ass eng gutt Fro. Da maache mech komesch Geräischer. Raff, hues de rëm net geraumt? Ech sinn effektiv laang net méi uewe gewiescht. Putain, déi Dénger kënnen esouguer duerch d'Mauer schéissen. Déi Schäiss. Jo, ma esou sinn ech ëmmer, esou huet dee mech krut, en hat duerch d'Mauer geschoss. An se teleportéiert sech och nach, well et esou schéin ass. Ech hat mega mega gefreut einfach nur mal bei sie ze goen. Nee, net dat. Ech, ech froe mech, wat si giffe maachen, wann ech. Wann s de do bass. Hei, do. Oh mäi Gott. Oh, Scheisse. Déi giffe bestëmmt ausflippen a sech wonneren, wisou dat net stierft. Mee merci op alle Fall fir de Love and Charm. Dat ass manner e Problem wéi s de vläicht mengs. Ah do bass du. Geet net. Wäert net klappen dat wat ech wëll maachen. Muss ech iech hëllefen? So, hu mer mëttlerweil eng eng Sawmill? Ech hu mech just gewonnert, du wars jo relativ. Du brauchst dir fir relativ vill Furniture. Äh, ja, wéi ass et iwwerhaapt? Gitt der mam Crafting? Eens? Ja. Net wierklech, nach net. Den Déngen ass, mat allem, mat allem wat s du hues, kanns du bei de Guide goen, en Item wéi nach, an hee seet der wat s du domadder kanns man. Dat ass extrem praktesch. Du gees bei de Guide an dann? Du gëss em, du gëss em wat och ëmmer, iergend en Item, wou s du vläicht mengs, oh domadder kann ech eppes man. An heen, hee seet der wat s du domadder kanns maachen a wat s du dofir brauchs. Okay. Jo also ech hunn de Wiki niewendrun op fir dat wat Ja, ech do. dat geet natierlech och, mä de Guide ass halt en In-Game Wiki. Ja. Just dass de schonn een Deel vun deene Saache brauchs, wat se. Mee et ass och cool Saach erauszefannen. Ech hunn zum Beispill doduerch Cobweb an Schanken eng eng Range eng ganz ganz fréi Range Rüstung maache kanns. Déi suckt zwar ganz éierlech gesot op deem Punkt schonn, wou s de se kanns kréien, well s de Bones nëmmen ganz selte vu Skeletons kriss, beziehungsweis nëmmen am Dungeon. Mee hey, et ass eng Range Rüstung. Wat ass eng Range Rüstung? Ma eng wou s de den Set Effect gëtt der Bonus a Ranged. Ok. A Ranged Combat. Ech mengen ech hunn e Spannenbiom fonnt. Ja, ech hunn e Spannenbiom fonnt. Ok. Do not disappoint us by dying. Am, am net hard mode sinn d'Spannen nach ganz ok. Oh, ech si ganz lénks ukomm, äh, ganz riets ukomm. An ech war ze blöd fir mer Saachen ze huelen. Dat heescht. Ah. Ech fann dat net méi cool. Den ee Monster kënnt ëmmer erëm. Den äh, Feiergeescht do. Nee, déi Schlaang. Ah, oh. Bei wem soll ech da goen vun iech zwee Hennessen? Ech ginn der gläich en Hennes. Oh, ech bleiwen hei. Hei gouf eppes Guddes fonnt grad. Mach mol e Lach uewen drop. E Lach? Wéi? Ee Lach nëmmen, dass ech rausschéisse kann, dass ech d'Spannen ofschéisse kann. Ah, Sekonn. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Du soss Skelette wären net sel äh, wäre selten. Nee, also d'Skelette sinn net, net onbedéngt selten, mee se droppen Schanken. Ah. Okay. Haaptsaach hei sinn tonneweis, tonneweis Statuen, mee keng dovunner, nee, brauch e keng. Mee kann een am, äh, am, am Spannbiom net normalerweis den Dingens fannen, den Charakter? Ah, Voodoo Demon. Oder ass dat eréischt am Hard Mode? Ja, dat kann och sinn, dass du. Nee, nee, stëmmt, ech hat se schonn. Hues de scho fonnt? Ja. Ok, ech meng sinn an d'Hell ukomm. Hues den Achievement kritt? Ja. Hä? Ah! Oh. Ma lues! Dee mécht mir hei Angscht, gell? Do ass den Dämon. Nee, dat ass de Raff mat sengem Pummelbär. Ah, du hues en Pamela. Ähm, Alpenmilch, geh do raus! Geh aus dem Mac do raus! Ech mengen, dat kléngt wéi war, well ech mengen, demnächst kënnt d'Lava erof. Do ass den Tim. Wéi demnächst kënnt d'Lava erof? Gesinn? Kuck do! Oder sou. Ja, oder dee komeschen Dénge kritt mech, voilà. Äddi. Komm erop. Ah, d'Lava leeft an déi aner Richtung erof, okay. Ja, zum Gléck. Kënnt eng Kéier erëm, gell? Ass tot. Dat huet keen Enn. Ah dach, okay. Gold. Ups. Mäi Gold. Ass egal, du muss souwisou an d'Truh. Mäi Gold. Es gëtt méi, egal. Sou. Dämonenerz. Wow! Hues den, hues dee komeschen Chandelier do gesinn mat mofe Luuchten? Ech weess wat den Alpenmilch wëll. What have I done? Verdammt. Was mein Boomerang? Boomerang, where are you? Ech hunn en Zauberhut. Oh! Okay. Ech wëll deen hunn. Wat? Wat ass de Mario? Luigi! Il Mario! Bon, wann d'Saachen nerven, mëss de einfach sou. Hues Dynamit? Wann d'Saachen nerven, hues du Dynamit. D'Äntwert op all Fro. Ah, mee ech hunn eppes aneschters benotzt. Oh wat? Puh! A vun uewe kommt dann och nach. Ja, ech mierken et schon. Ass sech besser mat dengem Jumpy. Oh! Et huet een net schwer gehat, gell? Jo, en huet grad e Speer op mech geschoss, lo weess ech dat och, dass den dat kann. Ah. Ah! Fucking Fliedermais. Ech schwätze vum Bett, gell? Dir kënnt, dir kënnt lo dat Bett do benotzen, fir spawnen. Ah, do, okay. Spawn Point, okay. Ähm, sinn ech blöd? Wou sinn, wou sinn meng, wou sinn meng Hellstone Barren? Ech sinn mer sécher, dass ech se nach net benotzt hunn, gehat hunn. Souwisou stierwen ech ständeg, also. Ah, dat ass normal. Nee, ech mengen, da ginn ech mer Geld aus. Mir man dat Geld an d'Piggy Bank. Oh, mir hunn eng Piggy Bank. Okay, ech wollt nämlech lo ganz d'Haus ähm, reeboufaarweg maachen. De Luigi verkaaft Faarwen. Wann s de wëlls, fill dech fräi. Ah, nëmme wann s de wëlls, ha? Wann der Spaass mécht, maache mer. Awer nëmme wann der Spaass mécht. Ja, ja. A mir hoffen natierlech, dass dat der Spaass mécht. Zwar net. Okay, dach, ech hunn näischt gesot. Voilà, lo hunn ech e Stärenhimmel hei. Oh. Oh je. Welche Sache bist du Furniture dran? Wow, wéi cool ass dat dann? hues de fonnt? Golemsystem? Ah, okay. Jo, sinn hanne bliwwen. Da maache eis eng extra Truhe fir fir Hit an esou Saachen. Also fir Rüstungsdeeler an sech. Hues de Beem eigentlech och ouni? Potions. Oh fuck, ech hu scho keng Plaz méi. Ah, dat do kann ech gutt hei loossen. Ok, hutt der Loscht eng Queen Bee ze man? Jo. Oh jo, mer kënnen, do kréien ech Queen Buff. Wann. Ja, wann. Dei, dann alleguerte bei Tamara. Moment. Jo, jo, also. Tamara weess de Wee, dat heescht. Ech hunn hei grad ein Pil Pilzbiom entdeckt. Pilze sinn iwwerbewäert. Mee ech hunn ëmmer keen Häerz fonnt, gell? Dat ass, dat ass och nervend. Jo, also en général, mir hunn alleguerten nach net vill. Ja, mir brauchen esou en Höhlenforschertrank, dann geet dat vill méi schnell. Jo. Also d'Entrée fir bei fir bei d'Queen Bee, oder zumindest dee Wee dee mir benotzen, ass mat Fakele gezeechent. Jo, mee wéi kann ech nach esou en esou eng Rope maachen fir vu Wand op Wand ze bauen? Ja craften, ja mee welche Saachen? Kafen. Ah kafen. Beim, beim General Store oder so. Am Island. Hei duerch. Wéi mécht een dann eng eng Beieloch? Aha. Ech hunn e Goblin fonnt deen als NPC awer frëndlech. Jo, schwätz mat em. Ech hu mat em geschwat an e sot Merci dass ech e befreit hunn. Merci. En huet en Tinkerer's Workshop bei sech. Ja, ja. Perfekt. Dee kënnt elo als NPC bei eis. Ok, den Nord. Den Not? Nord. Den Not? Ech muss oppassen, oder? Das ist net einfach opfangen. Ähm, hm. Ech wëll, ech wëll dir näischt soen, mee déi aner fannen dee Wee eng. Sou, ass der nach eng. Ass den hei schon? Jo, wëll ech vläicht och. Boah, ech hunn ee fonnt mat. Ah, ech hunn dee vun der Spannen fonnt. Nice. Mach ech komm bei iech. Wierklech nach een? Okay. Ech hunn nach en, dëst ass de Skelett mengen ech. Ah, dat ass en clever Merchant am Under. Wow. Dee kann awer interessant Saachen hunn. Jo, den hat Bommen. Oh je. Ah, do ënnen ass se jo. Ah, nee. Schreift es hier ëmmer Schéines. Net vill am Moment. Soll eis joinen am Discord. Ouch. Äh, war dat Lava? Jo. Si stolz op dech. Knockback an dann an d'Lava geflunn. Et ass wichteg, dass een an Terraria eng Kéier flitt. Okay, wou sidd dir alleguer? Uh. Aua. Ja, mir sichen d'Bei nach, well mer, well mer d'Beehive, déi mer fonnt hunn, déi war eidel. Honey Blocks, Dinger, Hive, a Bottled Honey. Das ist relativ easy. Wat waren eng Kéier déi déi hell gring leuchtend Blummen do? Äh, keng Ahnung. Ech muss da muss eng mol eng mathuelen. Da muss ich schon Platz. Dschungelsporen. Ja. Da kann och irgendetwas machen. Piranhas. Ech ginn zréck an kucken einfach sämtlech Abominations. Oh, mir hunn Tempel fonnt. Tempel? Tempel. De Golem-Tempel. Ah. Ech war et net. Ah ja, ech gesinn hei grad den. Ah ja, ech gesinn grad den Eingang, okay. Oh, ech sinn dout, glaub ech. Wow, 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 wow. Ech hunn och eng Cloud in the Bottle fonnt. A wann s du schon do bass, da kanns du och einfach dann Glass Bottles siche goen. Glass Bottles. Bottles of Honey. Ähm, nee, déi muss de kafen. Wëll een en Double Jump hunn? En Double Jump? Jo. Boah, ech gi mam Hoken am Moment ganz gutt eens. En ass relativ cool wanns du naus mat Falen, da spréngs de enker kënns an da kriss de kee Schued. Esou. Also wa keen wëll, ech huelen gären. Ech hu grad och ee fonnt, dofir gi dofir brauch ech en net. Mee et ass definitiv schonn useful. Oh! Net schnell genuch op den Knäppchen gedréckt. Hues du mir dat elo ginn? Ah. Eng Aangel. Ja. Wien nach keng mega cool Schung huet, den Tinker. Wéi nach eng Kéier? Ween? Wou sinn d'Boots? Beim Tinkerer uewen, deen Goblin, dee bloen. Oh fuck. Wéi vill kaschten se? 5 Gold. Wow. Ech hu kee Gold. Wëll och lueden, ey. Ech hu keng Suen. Goldfësch laache kënnen. Do huet een sech Spaass gemaach meng Müllkiste auszeraumen. Tamara, ech mengen du bass an enger schlechter Partie. Eine Weinrebe. Ech hunn eng Weinrebe fonnt. Mee laf einfach bei d'Këscht an da maach Quicks, du misst de gréissten Deel drakommen. Gutt, kann ee. Ech wëll dat do. Wat? Dee gréngen Apparat. Ech wëll deen. Deen do och? Jo, jo, Wou ass eise Guide? Do. Ah, iergendwou. Boah. Soll mer enke de Cthulhu maachen? Kann ee maachen, mee et ass am Moment net däischter. Ja. Wann et däischter ass. Well ech kéint säin A gucken, also den, säin, ah wéi heescht dat Ding? Genau dat mengen ech. Ma gëff mir d'Bottles. Wëlls du de Stär net benotzen? Wëlls du de Jo? Ah, okay. Ma fir wien och ëmmer nach e Stär wëllt benotzen, Këscht ass nach e Stär fir ze benotzen. Ënnen an der Potion-Këscht. Schlot iech drëm. Oh. Net néideg. Oh, wien huet meng Këscht mol ofgebaut? Soss Saachen an Këschte maachen déi do sinn. Holy shit, en décke Gedist. Voilà, wat brauche mer nach? Ech hat un der Rope festgehalen. Schrei net. Fuck me. No. Wisou net? Ech si sexy. Dat mengs nëmmen du. Net nëmmen ech. Net nëmmen een. Verdammt. Tja, Joro, keng Chance. De Sven fënnt mech och sexy. Komm elo net mat déi Excuse, ha? Aua. Also ech hunn der genuch. Fuck elo en Ancient Combat Helmet, wéi? Scheiss. Fënnef Gold, Mann! Ah, nerv schon. Kréng nimools 5 Gold zesummen. Kanns du einfach spueren. Jo, bleif stoen. Hei hunn ech keng keng Sue méi, ech sinn esou aarm. Aua. Merci Tamara. Muss ech eppes drécken oder esou fir dat déi funktionéiert? Ech spréngs eng Kéier, dann häls de un. Spréngs eng Kéier an häls un? Nee. Dach. Ah, ech hu mer keng Fakten gemaach. Nee, funktionéiert net. Nee. Ah, hei ass eng Bee Queen. Se war an ënnert dem Hunneg. Ah, do, jo. Ech man dach dat, wat s du och mëss. Sprangen an ech drécken eng Kéier an et geschitt awer. Hues de se equipéiert? Solle mer net bësse méi ausbauen hei? Doch, sécher. Diogo, maa den Inventory einfach op, awer, oder? A wéi cool ass dat dann? Ah, dat sinn déi Rocket Boots, cool. Ech hu 6, ech hu 6 Queen Bee Spawner gemaach. A mir hunn eng hei. A mir hunn eng hei, ja. Naja, da baue mer hei wuel e bëssen aus hei. Nee! Nee! Hues du drop geschoss? Oh fuck, Mann! Äh, mir brauchen Hëllef. Wou sidd dir? Oh mein Gott, vill ze wäit ewech. Ech mach mal. Ah, fuck it, fuck. Wéi fort denn? Schéin. Oh Gott. Der, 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 der Krampf, den net auserneen ze huelen, gell? Ja, ze mussen zu 3. Bon, woubäi déi aner zwee hunn net dat vun dir, oder? Ech hunn der. Uh, easy. Wow. Wow. What the fuck? Kommt einfach mol heihinner, dir. Wéi eng Waff? Hä? Dat Schwert? Gëff mir d'Schwert. Den Diogo huet jo schonn e gutt, dofir ech dat an. Ass awer besser gaangen, wéi ech mer geduet hunn, gell? Jo, jo, effektiv. Äh, what the fuck? Wieso net? Mee mir, also ech hätt geduecht, mir kéinten d'Queen Bee eng Kéier mat. Ja. Beie, gell? Méi déif géif ech awer net goen, ne? Nee, nee. Geet falsch. Kënne mir nemmi goen. Wou deen Holz dobäi? Ja, eng Plattform. Hallo. Hallo. Kuck mol, klappt dat hei op? Ja. Dat war näischt ginn. Wat ass hei? Ähm, hei war eng Queen Bee. Okay. Elo baue mer hei e bëssen aus, datt mer déi nach eng Kéier kënne maachen. Kënns de bei eis? Jo, sécher. Guck mal, séier mal. Äh, 5. Okay. Wow. Wow. Oh. Okay. Dat ass, dat ass, dat ass flott. Ah, do ass jo genuch King Green dobäi, gell? Da kënne mer e puer mol maachen. Yes. Äh, solle mer op déi aner waarden? Solle mer op d'Oberfläche goen? Nee, net doheem, awer am Jungle an der Oberfläche. Dann brauchen déi aner zwou net esou laang fir ons ze kommen, wa mer jo anscheinend keng Dénge méi hunn. Wat méi hunn? Wéi? Wat hu mer net méi? Wormhole Potion. Ah. Gesondheet. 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 Merci. Holy shit. The fuck. Guck, mein, mein Jet ass vill méi cool wéi däin. Ass okay. Oh. Mir maachen et elo hei, dat heescht dir kënnt bei mer bleiwen. Dir musst net zerécklafen. Esou. Ah. Soss näischt. Oder? Ah, oh, nee, ich komm mal hin. Kriss eng besser Waff vläicht, eng déi der eppes bréngt géint Queen Bee. Ja, dat wär cool. Well Melee géint Queen Bee ass äh, iwwerflësseg. Hei. An hei. Ass keng News. Benotz mat deem am beschten normal Arrows, keng spezial. Okay. Ah nee, dat war nach ëmmer mäin normale Bou. Wollt der mol se bekämpfen? Ma hei. Hei uewen. Yes. Sidd all prett? Jo. Gläich. Oh. Na. Dat ziilt mech direkt un. Looss mech dach mat Rou. Video ass gescheit. Oh. Ja, da war besser. Ja, ich muss meng besser Rüstung zusammensetzen. Ja, weng, weng, An definitiv méi Liewen, well ech hunn nach ëmmer nëmmen 100 an ech muss. Ja. Déi Partei. Ech krut en Achievement fir eppes wat ech net geleet hunn. Yay. Kanns du dir Ult ginn? Ja. Bei nee, hien huet dat Ult Ultimate. Nee, dee Bou ass super. Ja, deen ass op alle Fall schon meng Beräicherung. An dat ass mega cool, well du schéiss. Ja, hunn ech gesinn. Bzzz, bees, bees. Déi sinn nach zilsuchend. Ah. Dofir sinn se, dofir sinn se zilsuchend. Also mat den Häerzer kann ech der net direkt hëllefen. Dann wéinst Space. Du muss séier da op Cthulhu dech beschwören. Ah ja, am Fong. Mein Sturm huet zeréckgelaf. Was denn iwwerhaupt dran? Ech hunn es an mir. So, ech beschwören net, ne? Mhm. Geet et schon, ja. Oh Mann. Oh Mann, das gibt doch keine Chance. Oh Mann. Oh Mann. Oh Mann. Well am Dungeon kriss de mega gutt Waffen. An da kann ech deenen aneren nach eng besser Rüstung an ech kann alt méi eng eng Range Rüstung huelen. Ech hu puer. Huet ee vun iech déi Queen Bee Waff kritt mat de Beien? Ech mengen ech hunn dee Bou, nee? Nee, nee, dat ass eng Waff, eng magesch Waff. Nee, déi kru mer net. Oh. Ech krut Bee Grenades. Äh. Hallo. Oh. Ah, Gold. Ja, wieso net, ne? Äh, Waffen. Cool, merci. Wou, wou ass eis Rüstung? Äh, Rüstungs... Huet déi nämlech Wäerter wéi Tungsten. Oh, has de Tungsten schon? Jo. Äh. Sucks, I guess. Sorry. Nee, nee, dat ass okay. Ech gesinn aus wéi de Victoriot. Warte, warte, ich kann mal. Diogo, wéi eng Rüstung hues du am Moment un? Ähm, Wolframkettenhemd. Dat ass Tungsten, oder? Ech mengen, dat ass Tungsten. Okay, Diogo? Mhm. Ah, du hast den schon. Ja, kann man wahrscheinlich schon dir geben. Ja. Den, den, d'Ausrüstung. D'Rüstung. Dach, d'Rüstung. So net ëmmer nee. Merci. Ah, muss diese Wuer man eng Kéier maachen. Oder huet nach ee Scales? Ne, ech hunn alles an d'Këschte geluet. Okay. Maja dann. Äh... Muss jo näischt maachen. Was nach King B? Déi muss man am Jungle malen, fir du muss man. So, muss ich, muss ich aber etwas machen. Ah, wéi geil. So, ech hunn de leschten an dann gi mer bei d'Queen Bee. Ech ginn, ech ginn elo einfach an Melee Range. Okay, deen huet jo guer keng Chance méi. Voilà. Du muss schon e bësse méi schnell sinn, gell? Soss gëtt dat näischt mat iech spéiderhin am Liewen. Ech komme gläich eriwwer, ha? Bréng Chipse mat. Ech hat geduecht, du wëlls Pizza. Nee, Pizza hu mer am Frigo. Hat de net e Pizza gemaach? Okay. Apropos, ech hunn awer och sou kleng Heishonger. Ech si muer och eng kuerz fort. Mee mir wëllen weider elo maachen. Ja, gëff mer ee Moment, ech wëll och eng Chipsen. Majo dann, ech ginn op, oder? Pinkelpause! Wou ass de Goblin? Uewen. Ah, ech gesinn en. Ah, okay, easy. Oh Mann. Cool, lo hunn ech och déi Boots. Ech bleiwe stoen. Du hues e Pinguin gefaangen. Ech kann, ech kann, ech kann Leit ëmbréngen. Ech war et net. Queen Bee. Ech kommen. Iwwerhale mer dat mat ëmbréngen, ha? Wéi? Iwwerhale mer dat mam ëmbréngen. Ech war et net. Ech fannen dat esou schlëmm gell. Dir sidd vill ze schnell. Alpenmilch, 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 Alpenmilch. Jo, jo. Das ist fir dech. La, la, la. Wow. Bësse besser, ne? Gesäit cool aus. Oh, eng Bei. Oh, eng Bei, jo, effektiv. Ze sinn ass am Fong schon drop ze kommen. Kënne mer jo näischt maachen. Ah, mee déi Stiwwelen ännere scho vill, ne? Ja. E bëssen eng besser Mobilitéit. Wow, dann hunn ech awer all schäiss Déngen op. Jo, nee. Aua. Dat ännert jo alles mat deene Schong. Schong? Déi vum Kippchen. Ja, sie ist tot. Schwätz net ze fréi. Sie ist tot, net? Ah, kriss du en Herz klauen? Sorry, sinn dra gerannt. Ja, ja. Mir kënnen nach 3 maachen. Sidd der prett? Nee, nee. Ja. So, däerf ech dat Lach hei zoustopfen? Stéiert dat keen? Hei. Wat ass dat? Do komme Beien aus der raus wann se Schued kréien. Okay. Muss ech dat undoen oder wéi? Jo. Sidd der prett? Jop. Bréng der Potions. Et ass nach e Regeneration Band. Mir hëllefen dem Ganze mol op d'Spréng. Sou, sidd der prett? Jo, jo. Aua. Aua. Wierklech, schonn erëm. Holy shit, déi sinn net wéi näischt. Das ist ultra schnell geil. Massaker. Ähm, kleng Fro, déi, déi Abwehrdingens, muss ech déi an déi gringen Abteilung maachen oder déi Ja, gring, ganz riets. ganz riets, ne? Ja. Steven, ech hunn däi Bou nach eng Kéier fonnt, si sinn besser. Okay, wierklech? Hei, ja, dat ass Gold. Kanns mer däi ginn? Jo. Eng ass alles. Sinn do e bëssen lues, ne? Dat ass okay, dat ass okay. Ups. Deen ass nämlech och guer net esou schlecht. Mee en ass op alle Fall besser wéi mäin dommen. Wow, okay, krass. Ma Diogo, komm vun der Saachen. Wat? Ech weess guer net wat ech hunn. Dat nach eng Kéier. Okay, keng Ahnung. Si mer prett? Ja. Shit! Ja, mee souguer bei mir, gell? Ja, dee Bou ass verdammt gutt. Ass mega cool. Komm net. An déi lescht, sidd der prett? Ja, ech hoffen meng Waff droppt lo. Go on! Hoppla! Oh, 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 oh. oh. Die gesäit so cool aus. Ah, do ass se. Ja! Äh, An och dat Stéck, äh, dat et keng Mana verbraucht. ja. Nee, ech war eng Beegun dran, gell? Eng Beegun an déi Ausrüstung fir Summoning och, ne? Iergendeppes. Äh, vläicht en Creeping Honeypot, nee? Nee, seng, seng, e Kapp. E Kapp. Eng Moss? Jo. Dat Moss ass. Ah, ass déi dran? Dat ass déi Moss. Ah, okay. Mécht déi näischt? Bass sécher? Ja, do, do gesäis de et net. Okay. Well der Strick net dran, dat kee Mana verbraucht. Nee. Nee. No, schued. Ja, CM, de Jojo, deen herrscht halt. Schreift hei, dass jidderee mat Laserstrale schéisst, bis op den Diogo mam Jojo. Ja. Dat ass schon e bësse méi laang hier. Ech hunn och nëmmen eng Maske. Mee ech denken ech gi léiwer Melee, wann d'Mara net mécht. Dann hu mer wéinstens een vun deenen déi Ahnung huet, déi tanke kënnen. Dat heescht lo gëtt den Ange gemaach. Naja, looss mol esou soen, mir kënnen roueg e bësse virbereeden éier mer dat man. Holy shit, hunn ech vill Saache fonnt vun deem Trottel Dinger hei. Ja, deen heelt relativ vill. A wéini wollt der ufänke mat Minecraft? Ma kucken einfach e bëssen Terraria ze spillen. Jo. An dass och méi wéi Struktur vum Stream soll feststoen, dass mer eben ëmmer dëst spillen. An da gëtt dat och e bësse méi announced, fir dass d'Leit kënne matmaachen. Dat heescht, doriwwer kéint een am Fong e bësse schwätzen, wéi mer dat maache wëllen. Dir maacht déi witzeg Saachen ëmmer, wann ech net do sinn. Nee, mir si just lues. Dat ass wierklech. E Duck! Hu mer nach keen dee Filleke verkeeft? Nee, ha? Steampunk, dee kënnt eréischt méi spéit. Ah ja, dee kënnt eréischt am. Oh, deen huet och PvP aktivéiert. Ech mierke grad. Ech hu mer grad geduecht, wat leeft do? Ah, du hues erëm deaktivéiert, oder wat? Nee, den Déngen ass nëmmen, also jiddwereen deen PvP wëll hunn. Ech weess net wéini ech deen aktivéiert hunn am Fong. Am Kampf mat der Queen Bee. Ah. Ups. Fir déi, oh. Ähm, wéi gesäit et aus bei, bei dir, Steven, mam Mod? Du hues keng Upgrades wierklech, ne? Upgrades fir? Fir deng Ausrüstung. Also ech hunn déi, autsch. Also ech hu Gold, nee den Helmet, dat wat s de mer do ginn hues. An ech hunn Gold Chest an Boots sinn Rocket Boots oder wéi? Nee nee dat ass eppes fir sech. Do hunn ech Tungsten. Ok, da giff ech virschloen mir maachen nach eng Kéier den Wuerm, dass mer dem Alten an dem Diogo wéinstens nach komplett Demonite Ausrüstunge maache kënnen. Jo. Dat zielt dann och gläichzäiteg als Virbereedung fir den. Jo, jo, dat ass dat. Dir kënnt och probéieren dat Wild Powder do ze. Wat fir wäisse Polver? Wild, net white, wild. Nach méi schlëmm. Ja, geil. Dat ass bio. Okay, wéi eng Richtung? Ganz hanne war dat, nee? Dat ass bei mir. Also dir kënnt och an déi aner Richtung goen, Corruption ass déi zwee Weeër, mee kommt léiwer all gutt op eng Plaz, soss gëtt et e bësse méi. Ech gi lénks oder rechts? Weird. Gesitt der, elo si mer scho gespléckt. Jo, nëmme well ech fësche wollt. Ass ok, dass kee meng Leidenschaft fir Fëschen deelt. Äh, Fësche, Fësche bréngt effektiv och relativ Ja, vill. kriss mega gutt Waffen. Muss fir den Ufank. An Materialien an hei an dran. Ja. Dat ass am Fong wierklech eng gutt Idee. An d'Tamara giff de Leit erklären, wéi dat. Autsch, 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 autsch. Ja, nice. Ech hunn en Light Pad. Ech kann lech dofir, datt ech gutt sinn an dir net. Oh. Dat ass e Stéck, ha? Dat ass dach nëmmen e Witz. Woubäi, also lo. Nee, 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 net, net op, net op Skill bezunn, mee op Luck bezunn. Deen Helm, deen ech der ginn hunn, Diogo, huet eng Dropchance vun 1 zu 500 an eppes. An ech hat nach net mol den éischte Banner, wou ech e krut. Dat heescht, ech hunn, ech krut e mat ënner 50 Drops anstatt vu 500. Dat war scho relativ krass. Aha. Sinn einfach nëmme frou, dass de fucking Helm hues, okay? Sinn ech jo och. Ech hab's gesot. Oh. Du bass raus. Oh! Oh. Was geschitt? Ah jo. Bass raus. Bass offline. Wéi ech? Jo, mir sinn aus dem Server raus. Ah sou, ok, well ech lafen nach ronderëm. Jo, nee, jiddweree leeft nach ronderëm. Nee, ech net. Jo, ma da komm erëm an. Ech hat awer och grad e klengen Disconnect, muss grad zouginn. Ok, dann kucken ech léiwer nach eng Kéier alles no. Dat kann een ausmachen, dat kann een ausmachen, Skype kann een ausmachen, Discord loossen ech léiwer un, Steam loossen ech och emol un. Gëtt grad am Chat geschriwwen, gefillt 20 Minutten, wat fix 20 Minutten? Wat 20 Minutten? Wat leeft am Chat? Ma vum Grayen, Grey an 737. Keng Ahnung, wat en dorunner mengt. Wow. Gees vun. So, ech schloe vir mol hei e klengt Haus ze bauen. Wou ass hei? Ma ganz um Enn vun der Welt. Ganz um Enn. Wéi dramatesch dat kléngt. Bam bam bam. Mir kënnen Ja. souwisou Teleporter iwwerall hinnerklaken, wou mer wëllen. Jo, wéi ni. Mam Steampunk. Ja, mam Steampunk, dat ass eréischt am Update. Ah, ech mengen mir sinn gläich ready fir den Hard Mode, ha? Ah, am Fong jo, also et lount sech nëmmen nach fir den Dungeon fir en Haus. Dat heescht wann dann Haus info maacht da beim Dungeon. Also den Dungeon ass net wäit fort, mee da stellen ech en dohinner. Ok, thanks. Also deen zum Beispill nach fir den Hauptmod alleguer brauch den Hauptmod ass déi 100 Liewen. Kënns all Kéiers méi no, Alpenmilch. Ma jo, ech bauen do eng Hütt. Ok, do bass de. Ah. Soll ech den, soll ech den Eater of Worlds alleng man? Ech kommen, ech kommen, ech sinn um Wee. Ok. Also ech kéint en. Jo. Solle mer hei d'Waasser einfach raushuelen an einfach den Haus heihinner maachen, Alpenmilch? Steven. D'Waasser raushuelen? Jo. Ah nee, ech wollt just ganz schnell eppes klenges bastelen, net méi. Wéi mécht een e Bett? Dat ass éischter d'Saach. Well weess de, mir brauche laang, bis dass mir erëm zréck op d'Plaz rennen. Ja. Dann ass wéinstens. Bett aus dem Zoox. Du brauchs nämlech Silk fir e Bett ze maachen. Ech mengen net, dass mir dat hunn. Silk? Mécht een dat aus Cobweb oder? Jo. Benotz just net all Cobweb, please. Please, please. Ech hunn e bësse Cobweb bei mir. Okay, dann ass et, dann huet näischt gesot. Äh, ech mengen, si am falsche Lach hei gelant. Ja, das ist egal, komm einfach rüber. Das ist alles wohl nicht verbunden. Ja, ich muss mich schon hei rofbuddeln, aber. Gut. Nee, da warst du falsch. Ja, ich bin bei dir in der Gegend. Ja, ich gesehen dich. Sie war schon einfach schon mal. Ja, ich kann mal zum Ding mit meiner Goldachs Dings nicht hier aufbauen. Stimmt ja. Ah, okay. Ja, komm einfach darüber. Ja, ech sinn um Wee. Ja. I am of the way. Aua, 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 aua. Aua, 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 aua. Aua, aua, aua. Äh. Ah. Ah. Oder eppes Schéines. Voilà, vläicht geet dat duer fir eng komplett Rëschtung ze maachen. Joke, wat genau seet däin. Mäin? Däin Helm, wat seet deen? Mäin Helm? Jo. Moment. A wat mécht en? Dajee. Moment, ech komme gläich, ech soen der gläich. Also den Dajee war net fir dech, ech war soss ze blöd fir ze sprangen. Hallo. A wéi, gitt der elo zréck? Nee! T'ass geschitt. T'ass gemaach. The deed is done. Hallo. Lo. Jo, do ass anscheinend näischt méi. Ech weess, ech hu matkritt. Ech war ronderëm gelaf, souwisou fir d'Stären opzefänken, déi op déi gefall sinn. Jo, just, just fir eng Kéier kloerzestellen, mat wat mer ze dinn hunn. Déi Nuecht ass souwisou ze kuerz fir ze killen. Oh, mein Gott. Do ass e Goldfësch. Kommt zréck, dir Hënnessen! On the way. Wat ass hei lass? Oh. Jack Skellington. Jack is awesome person. Majo, hätt ech der net erwaart. Ech och net. Bruh. Majo, domadder kënne mer dann an den Dungeon goen. Wéi déi aner zwee. Ech do. An de Fab, de Radio sinn hei. Du bass deen eenzegen, deen net mathuet, mee du brauchs et. Sou. Se kann, se kann, se kann! Ähm, ech ka kee Mana méi. Du kanns keen. Mana méi huelen. Wat ass Merit? Ech brauch et nach. Ech hunn nämlech voll 200. Wou bass de? De Radio kéints nach gebrauchen. Wann? Riwwer ginn. Ja, sou. Firwat hunn ech op eemol. Ah, dat war bestëmmt de Monster, deen dat gedroppt huet. Wat hues de Schéines? 13 Tränk op eemol. Déi aner. An en ale Schong. Wahrscheinlech. Ech hunn eng Blechdose. Also, ähm, Steve. Ja? Äh, T-Bag kriss de hei. Hei am Ja. äh, Dungeon. Hei, hei am Dungeon. Wéi wär et, wa mer elo zeréckginn, ech ginn den aneren zwee hei fir eng uerdentlech Rüstung an da gi mer an den Dungeon, fir dass mer eng anstänneg. Dungeon ass och fir Leit, déi de Skeleton killen, staark. Like, annoyingly so. Okay, Ja. ja. Ja, ja, ech komme grad no. Do kann ech mir wéinstens nach e puer Fakele maachen. Voilà. Alles, alles huet säi Guddes. Oh, ech stierf. Oh. Lo wous de sees, ech hu just nach zwee Feiler. Ass nicht esou vill. Nee, ech hunn nach eng 200 an eppes Feierfeiler, mee keng normaler. Ja, normaler sinn. Ja, déi verwandeln sech a Beien. Äh, rennt wann ech giff iwwert meng Läich. Ech 13 Gold Wéi? Ech war blöd, okay. Ech ka roueg mat Bomme schéissen, wann een dat wëll. Hei, do ass eng Bomm. Dat wëll keen. Wéi kënns de lo dorop? Pass op! Oh, voll, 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 mein Gott. Ups. Mir mussen Eater Worlds eng Kéier maachen. Wéi kann ee Wild Powder man? Oh, fuck it. Kann een iwwer meng Läich lafen, do sinn 13 Gold dran. Oh jo, gären. War mäi Feeler, si meng 13 Gold. Ja. Hues de nach deen dee Geescht deen mat der duerch d'Géigend flitt? Jo. Den Dämon besser gesot. Ass et en Dämon? Dat ass e Shadow Orb. Nee nee nee, ech wëll den Dämon hunn. Ah, deen. Ja deen. Hei. Merci. Mee elo mécht kee méi. Ah, mécht de kee Schued bei dir? Dach. Deen ass keen, dat ass dat ass e Summon. Ja, Summon. Ass déi Bull kee Summon? Déi Bull ass d'Light Pet. Ah, dann hei, da ginn ech dann erëm. Nee, kanns en halen, ass souwisou Magic Base, ech brauch et net. Et geet duer ee vun eis huet en, de Rescht ass egal. Ah, d'Piggy Bank ass net gedeelt. Nee, dat ass dein. Ok, dat ass wéi en Ender Chest, ok. An deem ginn ech, ech ginn, ech ginn dir dat hei. Wat ass dat? Dat ass keng, muss ech dat erëm ewech huelen? Nee. Magical Shadow Orb, super. Weess net wéis de benotz. Ech hunn do geklickt an huet mer elo en extra Equipment Schierm opgemeet. Genau. Ech kucke wou dra passt. Mir iergendwéi eng Bottle stoen. Ech war eng empty bottle. Jo, ech mengen dat klappt, ne? Déi geet mer elo no. Yes, genau, déi mécht Luucht. Ah, nice. Also ech hunn ech hunn Bottle bei mir. Déi do. Ah jo, Pfeiler. Sou, dann nach hei. Huet dat geklappt? Wee krut dat elo? Ech krut dat elo. Ja, da muss et zum Zivi ginn. An Diogo. Hei. Cool. Merci. Ech hunn iergendwou rausgelöscht. Ech weess net wouhinner. Ja, ech krut mol e puer Boots. Dat ass. Oh, hei ass. Ech wëll grad soen. Sou, ech ginn do nach eng Kéier den Igor wuel skillen. Deen dee wëll, deen däerf matkommen. Ech kommen. Well et ass net net grad duergaangen fir. Ma ech komme mat. Ech hoffen ech komme mat Zäit un. Jo, also mir hu laang gebraucht fir en ze killen. Woah, wien ass dat? Benjamin. Mega witzeg, ech hu mäi Stam um Schong scho am Fong weiderginn, mee mäi Pad ass nach am anere Mod. Hun déck gecheat. Da kanns du och bei mal wanns de d'Summer-Rüstung hues, gell? An du hues zum Beispill deen, deen bloen Draach lo. Dann riffs de se awer voll op, der huet déi ganz Stärkt, an da wiessels de awer beispillsweis op deng Nahkampfrüstung. Den Draach gëtt zwar méi kleng, mee net genauso staark. Ja, ja, Snapshot, I know. Mee haten se dat net gefléckt? Ech mengen, dat hunn se erausgeholl. Hunn se dat erausgeholl? Ah, wou ech dat, also wou ech dat d'lescht gemaach hunn, war virun engem gudde Joer, gell? Jo, dat haten se, meng ech, am, virun zwee Patchen. Hat ech mech driwwer opgereegt? Nee, ech hat mech driwwer opgereegt, mee net wéinst dem Summoning selwer. Se hunn iergendeppes anesches nach derbäi erausgeholl gehat. Mushrooms. Oh, Wild Powder, wieso kann ich den nicht machen? Hä? I don't get it. Bon, egal. Wir kämpfen, wir kämpfen dem eng Kéier uewen. Oh, jiddwereen, dee mat wëll maachen. Ech si gläich do. Jo, ech brauch nach e bëssen. Ah! Aua, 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 aua. Aua. Ich bin halt ganz schlecht. D'Musek huet geännert, mir sinn nach wäit fort. Ass dout. Okay, sinn net mat Zäit ukomm. Ech weess net genau wat ech. Jo, Ors, Ors an Scales. Also jiddwereen, jiddwereen deen Ors an Scales gedroppt huet, kann se mer gi wann ech wëll. Ech hunn Schattenschuppen, ech weess net wéi op Englesch heescht. Jo, genau, Schattenschuppen. Dann hei. Danke. Okay. Ma Gléckwonsch. Wieso Gléckwonsch? Bei mir stoung, du häss dee 50. bloe Slime ëmbruecht. Ah jo. Mech och gewonnert. Dat ass e bëssen, keng Ahnung, hunn ech schonn esou vill Géigner ëmbruecht. Giff een, giff een mengen, do wären och scho 50 Schläim da drënner gewiescht. Anscheinend net. Wou, wou hues de déi, déi Flate Boots do? Ma du muss bei den Tinkerer goen, deen huet se. Tinker. De Goblin, dee mer befreit hunn. Ja, ja, ja. Wëlls de erof luusse goen? Jo, dës Kéier wësse mer jo wat kënnt. Nee, dës Kéier kënnt dat net méi. Net méi? Ja, dofir hu mer awer de Boss besiegt. Do ass eppes. Ass méi als nëmmen eppes. En Dark Caster. Ja, pass op, du bist stark, ne? Ech mengen, dat sinn mega. Huet dee grad e Schlëssel gedroppt? Ech weess et net, ech gesinn näischt. Ja, kann gutt sinn. Huet en e gëllene Schlëssel oder en. Oh, du hues de Geck, okay. Dach, Golden Key. Okay. Ja, dat si golden Këschten, déi zougespaart sinn, déi kanns du opstellen. Shadow Key wier meng Key gewiescht. Äh, Diogo, wat hues du fir eng Rüstung? Dat wat s du mär ginn has. Dat ass Stachelbuedem, ups. Ja, Body. Äh, Schatten, Schuppen, Helm. Schatten, Schuppen, Helm? Wat? Hemd. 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 An den Helm? Nee, deen hunn ech jo net. Ech hunn dat anert. Oder dach, dat ass et. Waart. Uralter Schattenhelm. An Boots? Äh, Schattenbeinschutz. Okay, perfekt. Äh, Altmilch, wat hues du? Äh, Moment, ech ginn uge. Sorry. Nee, nee, nee. Den hat mech schon, den huet duerch d'Mauer geschoss, den doen. Allez, komm. Also, wat hunn ech? Wat lo genau wollts du wëssen? Deng Rüstungsdeeler. Also den Helm ass e Shadow Helmet, Defense 6, 7 Prozent Increase Melee Speed, dann eng Kéier Gold. Boah, wat? Okay, wat sinn deng Boots? Dat sinn och Shadow Boots, oder? Ja, an Shadow, ja, Boots. Okay, gutt, da kriss de folgendes vu mir. Flupp. Hey, bedankt. Okay, fir dass ech gestuerwe sinn, konnt ech hei eppes opmaachen, eng Truh. War dran. Nee, dat ass e Schlëssel. Dat kanns de och maachen. Oh, nice. Merci. Oh, ech muss e bësse raumen. Schonn? Gees du scho scho? Si sinn all schiel, alleguer. Wat ass geschitt? Et ass näischt geschitt. Dir, dir maacht dat souwisou ouni Plang an ech weess net, wat ech dovun hale soll. Denkst du has et gebaut? Pass op. Oh, ech hunn Dynamit geloot. Ech ginn der, ech ginn der mäi Plang. Wéi vill Schued mécht dee Laser? Ech ginn net 15, nee. Boah, mee ech méi. Ass erëm jiddwereen hei? Bass du eleng, Tamara, drënner? Nee, du bass och hei. Ech sinn eleng Okay. hei. Hey, dee cool. Ech hunn dat heite fonnt. Oh, nice. Wat ass dat? Eng Waasserpistoul. Okay. But does it kill? Killt et, ja. Dat ass relativ gutt souguer. Ja. Ah, okay. Ah, das ist Sammling Ding, da kannst du. Äh, Rabio. Ja? Wa mir mir ech mengen dat ass Sammling. Äh, ja, voilà. Wann du wann du an d'Basis zréckkënns, du kanns du zwee Minions. Zwee Minions? Jo. Gut. Aua. Jogo, du hues däin Equipment op der falscher. Wat hunn ech op der falscher Säit? Oh, ech mengen ech hunn e spezielle Crafting Table fonnt. Ja, Diogo, du hues deng Saachen op der falscher Plaz, esou kriss de kee Bonus. Wat elo? Du muss an de gringe man. Soll ech e Bone Welder einfach dohinner leeën? Pfeiler. Ass deen eppes? Ween? Ech hunn iergend e komesche Crafting Dësch fonnt. Jo man, man iergendwou hin, keng Ahnung. Wow. Wéi eng Saachen genau mengt der? Gesäit e bësse satanistesch aus, Ma du soll et an der mëttelster Kolonn vun dengem Equipment, du muss Ja. an dat Bild man, ganz riets. Dat Oh, wéi war cool. Ech hunn der e puer Hä? Pfeiler ginn. Ja, mee dann kuck eng Kéier. De Stream dauert e bëssen. Ja. Ah wow, et kann ee Schanken-Deko draus maachen. Dat ass relativ cool, ja. Net, Wow. net useful, Boah. mee Ech hat lo Gléck. Wat hat ech lo ee Gléck hei. Lo misst et ok sinn, Diogo. Ass et awer net, fannen ech. Well Wéi? kuck, meng Rüstung ass jo elo déi falsch. Ja, dat was du do, do dat einfach aus. Oh, wat sinn ech ee Vollidiot. Dat ass deng Deko, wann s de sou wëlls, wéi et soll Ja. ausgesinn. Dat heescht, du kanns eng, eng optesch Rüstung dohinner klaken, wann s de onbedingt wëlls. Du kanns och einfach ausdoen. Do dat einfach Ah. Merci. Okay. Ähm, Mm. ech wollt nach iergendeppes maachen. Ah, ech wollt dat do maachen. Shit. Fabio, du hues eist Bett. Okay. Muss dat do uewen an déi, an dat Zëmmer leeën, wat mer jo do virbereet Ja, ja, ja. Dann kënne mer alleguerten do respawnen. Brauchen net ze kräischen, wa mer stierwen. Ech wäert sou oder sou kräischen. Mir sinn, das, das ass mir ungewohnt, einfach fir alles ze kräischen. I am the slime terminator. Oh, Oh. Blutmond! Fuck it! Egal, mir ginn trotzdem an den Dungeon. Guck mal, guck mal, wen da alles bis hinner packt kommt und so. Wat huet der aus dem Buedem geschoss? Ah, du. Ech hätt scho geduecht, dat wär e Géigner. Nee. Oh, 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 oh. Ah, oh, huet mal geklappt. Was ass denn hei lass? Blutmond. Hier kommen méi stark Géigner. A méi Géigner. Ah. Lass mech och ran. A wou sidd Dir da schonn? Oh mei. Okay. Spawnpunkt. Woo! Hallo dir léif Leit. Soll mer net. Jo, wou geet d'Battle probéieren? Ja, dir musst alleguerten. Ah, Mann. Eis Waasser ass Blutt ginn. Schéin. A wann een ee blot Buch fënnt, kann ee mir dat ginn? Ech denken driwwer no. Nee, ass okay. Ech brauch just Bones. Gitt mer all är Bones. Komm hei. Du hues der schon. Ah. Ähm, Oh. aner Knäppchen. Pass op, do kënnt eng Fal erop. Die anderen sind auch schon. Äh, wo ist dein Ding? Oh, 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 oh. Hues de dat aktivéiert? Yep, yep. Okay, perfekt. Dann komm, ich geh mal mat dem Wo hunn ech se elo gestuerwen? Dat gëtt jo net. De Poison Dart. En Giftpfeil. Ah, dat geet net. Gutt ze wëssen. Oh. Alles och näischt. Hunn ech gesinn. Jo, d'Samara ass scho bal nëmmen gestuerwen. Si huet keng Liewe méi. Hallo Diogo. Hallo. What? Wou sinn ech do gestuerwen? Wéinst wat? Da freet sech da nach eins do. Déi Feierkugel, kënnt dat vun engem Mob oder? Nee, dat Dat ass e Mob. dat ass e Mob deen onbesiegbar ass. Uh. E grénge Schlëssel. Huet een e grénge Schlëssel? Jo, also nee, mee déi kréie mer an 100 Joer eng. Aua, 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 aua. Okay. Aua, aua, oh. An du wann du kanns heel dech. Jo. Sinn ech vergëtt oder wat leeft? Jo. Ech muss eng Paus man, dat dat geet guer net méi. Oh, Freck. Oh, stëmmt. Ech vergiessen, dass deen duerch d'Mauere schéisst, den Tobot. Komm, mir gi mol méi déif. Ech markéiere mol all déi Këschten, déi mer fannen. Oh, das ist ein Alchemietisch. Tisch. Liegt schon een. Huet een e gëllene Schlëssel? Also ech hu mol nach. Ah dach, ech hunn een. Mee ech hei ass och eng. Oh Gott. Ech hoff, ech stoung op enger. Dat misst. Aua. Schon erëm! Maach dat och stänneg. Du muss oppassen, well, keng Ahnung, et zielt halt als Falen trotzdem. Ah, wierklech? Ich war dach net falen, dat ass jo de Problem. Jo, dat ass e bësse schiel. Mir kréien déi Biller hei op all Mappe. Dat kann ee mathuelen, den Altar. Ich dacht die ganz Biller hei. Ah, d'Biller, okay, uh. Géint deene Feierkreeser do kann een näischt maachen, ne? Nee, einfach driwwer sprangen. Ah, ja, bon, ja. Oh, eng Herzstaff. Okay, gutt. Aua. Ech verstinn et net. Uewen, uewen, net, net. Net eis ëmbréngen. A wierklech? Gi vläicht hëllefen, wann ech. Besser. Jo, wo kënns du rum? Wo hast du Hëllef? Ech sinn ënnerwee. Hei ass en interessante Lach. Komm ech schéisse Bomm eran. Schon eng Bomm erageheit. Ech kommen direkt erëm, Moment. Nee, ech meng déi ass duerchgefall, kann dat sinn? Ja. Ja, Merd. Sorry Leute do ënnen. Oh, ech hu Bommen an engem Lach geheit an anscheinend ass dat Lach net dicht. Déi Ketten trefft jo net, mä dat ass just d'Kugel. Wéi kënnt dat? Wéi kënnt wat? Ma ech sinn déi ganzen Zäit virdrun ouni Problem hei duerchgelaf a. Du bass mat mär ënnerwee gewiescht, dofir. Dat ass de Fluch. Ma nee, ech hunn den Iwwerbléck verluer. Iergendwéi hunn ech mäi Männchen net méi erëmerkannt. Den Danz ass sou random geil. Ech hunn nach ee Schlëssel. Ah, mir ass och eng Schlëssel. Ech hunn och nach e goldene Schlëssel. Ech probéiere mol e bëssen hei mat. Also Sian schreift GG well played. Den Diego. Ech weess net wat ech gemaach hunn dee Moment. Mee erëm gefailt bestëmmt. Äh, Diego Sprung an Spikes, also also Spikes bist du gesprangen. Ja schon erëm. Ech hunn selbst vergiess, wat brauch een hei? Wat wat brauch een hei? Dat Waasser hei, dat Challenge. Oh fuck it. Oh fuck. Oh fuck it. Hm, praktesch. Äh, ups. Ja. Uh, déi Truh gesäit flott aus. Wéi eng Truh? Eng wäiss-blo. En Äisschlëssel. Ja. Markéier se mat ganz vill Fakelen. Da wësse mer emol wou se ass. Op der Map kucken wir nach. Wat ass dat fir en Embryo? Oh, leck mech! Wat war dat? Keng Ahnung. Iergendeen huet iergendeppes geschoss, menger Meenung. Ma nee, et si Gëftpfeiler. Ech sinn zweemol vun deene geschoss ginn. Ech konnt zréckzéien an zréck heelen, mee do ass et net méi gaangen. Ech hunn net gesinn, ween déi Pfeiler geschoss huet. Normalerweis Falen. Falen, stëmmt. Bon, ech halen d'Pressure Plate lo direkt nieft der Waff. Do waren nach Schatztruhen, oder? Déi mer nach net opgemaach hunn. Da kucken ech och gläichzäiteg fir den Diogo an den Schatz ze kréien. Ja, nee, fanne mer Wee an. Dat wëll ech. Dat ass grad en Challenge, dat dann ass cool. Okay. Gratuléieren, 150 Knochenmenschen. Huet nee nach keen dat Buch fonnt? Nee. Nee. Ech hun net opgepasst, also ech denken net. Gesondheet. Aua, aua. Hallo. Hey. Hutt Dir ënnerwee nach Schatztruhe gesinn, déi zou. Keng Also Ahnung. déi Äistruh. Nee, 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 normaler. Normaler net. Ja, eng hunn ech och opgemaach. Oh, gëtt et net. Holy shit, da geht noch weiter. Ja, ech gesinn dech. Sinn iwwer dir. Wéi gitt dir eens? Uh, ass dat Lava? Okay. Oh. Gëtt alles, gëtt alles gutt, Diogo. Oh. Nee, ech brauch eng Paus, putain. Geet net méi. Ah. Dat fänkt un e bëssen wéi 1001 Spikes hei ze ginn. Has dech esou gutt gehalen. Ee Moment, Statuen spawnen Monsteren? Jo, wann s de se aktivéiers. Jo. Ok, dat heescht dat war wahrscheinlech eng Fal. Domadder kanns de Spawner bauen, also Spawnfalen bauen. Jo, an du fënns effektiv och puer an der Wildnis, also Falen sou an deem Stil. Awer ech hu lo grad gesi wéi eng Fliedermaus erauskomm ass. Ah sou. Ja. Schréck. Holy shit. Das ist gut, oder? Oh mäi Gott, do sinn der sou vill. Net fortkomm. Du och net. An déi blo, wéi soll ech dat soen, déi blo Fakelen. Déi erhéijen Monster Spawn. Ja. Oh, gëllt dat och fir déi blo Glowsticks? Nee. Nee. Dat sinn einfach nëmme sticky Glowsticks. Okay. Ech hunn elo hei e puer benotzt, dat wär blöd. Oh. Wéi hunn ech e Bird? Hues du mir e Bird ginn oder wat? Jo. Hänkt natierlech och vun de Leit of, wann se alleguerte sou iessen, jo. Ob se wëllen ophalen, wie wëll dat Eng schonn? Paus man! Aua, aua, aua. Ech hunn en Helm fonnt deen Range Damage eropdréit. Ech probéieren deen eng Kéier. Deen ass allerdéngs e bësse schwaach. Jo en ass en ass e bësse manner, also e schützt manner. Ech mengen deen huet 5 an der Defense. Jo an deen deen s ass war 7 ne? 6. Ja ma dann ass et ok. Jo mee ech weess net wéivill ee Punkt ausmécht. Net esou vill, wierklech net esou vill. Wéi kriss du Verteidigungsmedaille? Wait. Ja, ma spéiderhin mat der mat der mat der Madame Wall. Männchen. Zertaucht viru mengen Aen op. Zack. Mee ech hat awer nach ni sou sou Pech mat deem schäiss Buch, ne? Wann dat en fënnt. Jo. Iwwerhaapt, ech hunn nach guer keng Waff vun deenen, vun de Monstere fonnt. Jo. Ja, vläicht gouf, vläicht goufen d'Drop-Chancen jo erofgesat. Nee. Ah, ech mengen ech hunn et grad fonnt. Et gëtt keng extra Faarf. Oh. Jo, du gesäis et op dem. Wat huet den Drecker gekuckt hat fir eng Ewegkeet? Oh. Ech mengen ech hunn d'Buch fonnt. Ja? Ech mengen. Ech hunn nach zwee gëlle Kisten. Jo, ech och nach zwee. So, du waars do ënnerwee, René. Nee, ech war do, du waars do. Ech war mengen ech do gestuerwen. Okay. Ah dach, do Walserbolzen. Wasserbolzen. Ah, die war, dat Buch ass cool. Nach bëssen noschmieden ass die Saach geil. Also nach een, nach eng Schatztruh. Ech hu mol en Ice Staff fonnt. Äh, nee, Quatsch, Magic Missile. Oh, nice. Salut. Bonjour. My bee shooting friend. Ass hei nach eppes? Nee. Nee, äh, muss erof. Aua. Hm? Ich wees Ah, net. Stachelen, okay. Ah, fuck. Ja, nee, do ass en, en Tombstone driwwer. Mee dat war et. Dat, dat war et. Okay. Wat ass dat donnen? En äh, Mana-Stär. Ah, nice. Also, d'selwecht wéi d'Häerzer, déi Okay, ja, schmecken. Se heelen net vill. Hm. Natierlech. Sou, wou hu mer nach gutt gekuckt? Ech mengen. Wat ass do uewen riets? Do war och näischt méi. Come on. Komm next hei. Ja. Oh. Ah, ich bin zurück. Ja, okay. Oh, Nee. Fal. Sind zweimal op engem super Fal. Super. Ah. Bon, Okay. ich mengen, denk mir sind duerch. Jo, ech mengen och. Ah, mee ech brauch en Hammer fir d'Biller erofzehuelen, nee? Ah nee, nee, mol net, super. Do ass e Bett, den huelen ech mat. Effektiv, dat ass eng gutt Idee. Hei ass jo nach eng Truh. Ech mengen do huet keen de Schlëssel dozou, kinnt dat sinn? Wat ass et fir eng Fuerf? Eng blo-giel hei. Ja, nee, nee, déi, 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 déi Schlëssel kréie mer eréischt, wa mer. Ah, dee befënnt sech guer net hei am Dungeon, oder wéi? Nee, nee. Nee, nee, dee fënnt sech just. Also, all, also fir déi Truen mol, mol ze erklären, all Truh gehéiert zu engem Biom. An du muss, ech weess net méi ob et eng Chance ass den Déngen ze kréien oder du muss Géigner an den. Nee ech mengen et ass eng Chance. Jo ech mengen och, an et ass eng relativ kleng. Jo. Ok. Majo ech mengen ech schwamme mech aus dem Dungeon raus. Jo. Ech hun mäin Hexendësch nach mat. Ass den Diogo komplett eraus oder ass nach do? Ech sinn do, ech sinn am Haus, also. Okay. Ma ech hunn nach e puer Saachen aus dem aus dem aus de Këschten hei mat fir se dono ze sortéieren. Jo. Da lafe mer mol lues emol zréck. An da maache mer eis elo mol op d'Sich no de schäiss Häerzen. Jo, dat ass eng gutt Idee. Well du bass den eenzegen deen se huet. Nee, da mach och. Okay. Net dass du mengs ech wär e greedy shit. Ah. An wann een nach e Sternschnuppen noch fënnt, kann een de mir och nach huelen. Halt fir mech, okay. Ja, sou kënnt een nach zréck. Ja. Hu mer nach Sternschnuppen? Ma ech raffen elo wahrscheinlech ënnerwee op. Jo, ech och, ech och. Moment, Moment, hunn ech keng. Jo, hei ass schonn eng. Ech hunn der och schonn 3 Stéck opgeraf. 4, 5. An 6 do. Wat mécht deen Niewe? Iesse wëllen. Wëll en Pizza iesse, jo. Salut. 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 Voilà, ech hunn 200 Mana, dat ass schon mol gutt. Oh, Schnéistierm. Mm, déi riecht gutt. Mm. Mm, gitt all neidesch. Naja. Oh, hei stiermt et. Okay. Matscheg. Hues du en Hochzäitskleed un oder wat? Hale Bak, jo. Okay. Hat keng Plaz méi fir Saachen ze droen. No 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 no. Okay, an zeréck. So, wou sinn d'Cobwebs? Dann hänkt mer mol e puer Biller op hei. Wien huet nach Bones? Och méi Bones. Kuck an d'Tru, do ass eng Tru mat der. 112 Stéck hei, jo. Voilà, hei passt et. Dat ass déi eenzeg Plaz, wou et passt. An enger Tru ënnen. Ech weess och selwer net méi wéi eng. Ech ginn der der. Ech hunn der mol nach hei. Et sinn der 6. 6? Ech hunn ee Morgenstern. Wie wëll e Morgenstern hunn? Wow, dat ass wéi e Jojo. Ja. E mécht 23 Nahkampfschued. Oh nice. Ech mengt ass besser wéi deen wous du hues, ne Diogo? Ech hunn een deen 14 mécht. Jo. Merci. Oh, wat war dat lo? Mikro. Ah ok, dat ass den nämmlechte wéi den Helm, cool. Ah nee, net ganz. Ah ok, ech verstinn. Den Ancient, dat mécht aus, dass en verbraucht ass an net. Dass den Ancient kriss nëmme vun Monsteren. Ok. An deen aneren crafts de selwer. Mee misst trotzdem klappen mam Set Effect. Ok, Set Effect. Wéi wëll nach Waffen hunn? Ech hunn der nach 300. Wéi? Nachen. Brauchs de nach? Nö, ech brauch keng. Ah nice! Ech hunn nach e Jojo vun 22 Schued, wann een dee wëll. Nee, ech hu genuch Waffen, ech hunn schonn vill aus. Jo, de Set Effect geet, 20 Prozent Chance dass en keng Munitioun verbraucht. Ok, nice. Dat ass praktesch. Freck. Da kann ech méi oft ronderëm schéissen. Ma da verpaken ech mol eis am Këschten hei. Dofir hunn ech erëm gemeckert kréien, wann ech meng Müllkiste opmaachen. Mech fir en komesch Schoss Trip. Bon, liebe Leute, ech mengen ech loossen iech lo. Okay. Muer gëtt et méi. Jo, muer awer den Owend, gell, sou wéi. Jo, sou wéi üblech. Jo. 7? Nee, 8. 8 ass et, jo. Ok. Ok, an der Rei. Maja, ma dann nach vill Spaass a bis muer. Tschüssi. Ciao. Wollen wir op dëser Plaz dann och einfach opmachen? Jo. Majo. Hugo wollt jo souwisou och scho Paus man. Ok. Et wier fein. Bis dann, dir léif Leit. Tschüssi. Ade, léiwen Chat. Tschüss. Tschü tschü. Ah, da kann ech den Owend nach e bësse selwer streamen.